Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Al-mu'azzamu isma wa maqama indallah wal muttaqin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa mundzirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin mi dan ayah, sidang pengunjung dakwah yang insya Allah geutanyoe sabe dalam lindungan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ban bandum jeuneh pujoe geutanyoe serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana limpahan nikmat, rahmat dan karunia-Nya sabe-sabe neubri kepada geutanyoe dengan cara cuma-cuma. Artinya, sabe Allah neulimpahkan rahmat-Nya kepada geutanyoe, hana pernah Allah neupeugét perhitungan, hana pernah Allah neulakée bayeue. Hanya saja, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Berkewajiban di geutanyoe untuk tasyukur nikmat Allah. Dan janji Allah apabila tasyukur neutamah. Meunyoe geutanyoe ingkar, kufur, maka merupakan ancaman daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa azab Allah pedih. Nyan seolah-olah menandakan apabila geutanyoe kufur terhadap nikmat pemberian Allah, Allah murka, beungéh. Artinya, hana taakui bahwa apa yang telah geutanyoe rasakan nyoe datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak ubahnya contoh daripada kaum Nabi Allah Musa. Óh watée hana gét jeuet hasil panen, meudaleh keu Tuhan Musa, meudaleh keu Allah. Sehingga beudôh masyarakat jak bak Nabi Allah Musa, ya protes. "Musa, bukankah Tuhan droeneuh mampu di atas segalanya? Apa yang telah engkau sampaikan, wahai Musa?" Neusi peudali sigoe. Neusi tanyong siat, neupeugah bak Allah, bak Tuhan droeneuh, neupeumakmu bacut hasil panen kaum lôn. Nyan kon ka takalon nikmat daripada Tuhan lôn? Nyan kheueh Tuhan nyang wajéb taseumah oleh geutanyoe bandum teuh. Keumbalilah, wahai rakyat lôn, untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana ka neupeudali uroe nyoe, Allah sayang keupada droeneuh dan keu geutanyoe mandum. Neupeutreun rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, neukalon panen bak thon nyoe luar biasa. Tapi tetap kaum Nabi Allah Musa menyangkal akan pernyataan tersebut. Artinya, mereka tidak terima. Neukheun lé kaum Nabi Allah Musa, "Musa, óh watée teungoh gét panen lagée nyoe tapeugah trok dari Tuhan gata, nyang beureukat watée reuloh tanaman kamoe. Hana gét hasé. Nyoe nyang tapeugah bu Tuhan gata. Nyoe giliran ka gét uroe nyoe ka tapeugah ata Tuhan gata bi. Ketahuilah, wahai Musa, apa yang kami panen hari ini, ini tiada serta-merta atau tiada kaitannya dengan Tuhanmu, wahai Musa. Ini adalah sebab kegigihan kami berusaha. Kamoe gét kamoe jaga, gét kamoe boh pupuk, bahkan pupuk-pupuk meuhai, sehingga hasilnya cukup maksimal. Jadi, bék meudaleh-daleh nyoe atra Tuhan droeneuh, Musa. Nyang beureukat nyan, nyang hana gét panen nyan atra Tuhan droeneuh." Na'udzubillah. Nyoe kheueh ban contoh ureuëng chik nyang meutuwah, nyang apabila nikmat tersebut ka neubri lé Allah, geutanyoe menyangkal bahwa nikmat tersebut bukan datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Mudah-mudahan beuterhindar geutanyoe daripada hal tersebut, beugét zan teuh kepada Allah bahwa apapun pemberian Allah itu yang terbaik. Nyan gét meunurot Allah, bék lé tabantah, bék lé taprotes. Nyan ka gét. Supaya bék rôh geutanyoe keupada golongan orang-orang nyang kufur terhadap nikmat Allah. Ureuëng chik nyang meutuwah nyang berbahagia, bab peukara syukur nikmat Allah. Tasyukur nikmat sebenarnya mudah. Geutanyoe kon han tatem syukur nikmat, hanya saja hana tatu'oh cara syukur nikmat. Ya, ya, ya. Hai! Iya. Itu ini. Puan teh, puan teh, puan. Kacang jagong ipak rak, ipak geureuba lakée. Bék karu-karu, bék karu-karu. Nyoe hana treb nyan. Lôn pian nasihat nyoe. Siat sagai peugah haba Meulayu. 15 minit, 15 minit. Artinya 2 jam 15 minit. Ka hék lam perjalanan, Umi. Bak hana piôh-piôh. Sehingga hék nyang meuteungeut han sép. Bunoe nyak peurawon lôn tuan oleh gurée geutanyoe Teungku Suhadi. Ka teungeut idéh binéh laôt. Siat lé 2 detik. Leumoh that badan leumoh. Jadi neumaklum mantong nyang peugah haba ureuëng-ureuëng teungeut. Ka ureuëng teungeut, ureuëng teungeut. Nyang meunan ureuëng chik nyang meutuwah nyang berbahagia. Ka talanjut laju. Sebenarnya mi meutuwah, kon han tatem syukur nikmat, hanya saja hana tatu'oh sagai. Padahai ada cara tatu'oh, ka tatu'oh cara, cit mudah. Yang pertama, mi meutuwah, ateueh apa yang telah Allah berikan kepada geutanyoe, nyan sabe tapeubasah lidah dan bibi teuh. Tasebut-sebut, taingat, taucapkan akan asma-asma Allah. Artinya selalu berzikir untuk mengingat Allah. Yang kedua, tingkatkan nilai dan kualitas ibadah geutanyoe kepada Allah. Yang ketiga, tempatkan segala sesuatu pemberian Allah itu pada jalan yang telah Allah tentukan. Mudah. Yang merupakan definisi daripada bersyukur, yaitu menempatkan segala pemberian Allah pat nyang geuyue. Pat nyang geuyue peuduek lé Allah. Ha, ada kalanya geutanyoe na peurumoh, ba peurumoh bak majlis taklim, jak ba bak jalan agama. Ha, ka lheueh tameunikah, Na aneuk miet, aneuk miet peuduek bak teumpat jalan agama Allah. Nyan teumasok lé geutanyoe, karena ini kan barang titipan. Meutanyoe pih nyoe ruh ata geutitip siat lé Allah. Artinya, pandai-pandailah mengarahkan jiwa dan raga geutanyoe kepada jalan agama. Karena kelak akan geulakée tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Oh, na peurumoh, peurumoh juga geutitip lé Allah. Tatuho ba, aneuk juga demikian. Maka bak aneuk pih, mi meutuwah, mi salah tapeuduek. Allah hana seunang cit, karena lari daripada ketentuan Allah. Ka teumasok geutanyoe hana syukur terhadap nikmat Allah. Jai that-that nikmat Allah nyang apabila neuyue bayeue nyan hana ngon bayeue, mi meutuwah. Bèk ilèe tapeugah, peukheun ngon nikmat-nikmat laén ilèe. Nafah nyoe mantong meunyoe geupeurhitongkan hana ngon bayeue. Karena berharga peue-peue laén nyoe deungon na nafah nyoe. Contoh kan nikmat terbesar kan nikmat iman dan nikmat Islam. Cicém na trép u likot bacut. Meunyoe hana nafah, pat iduek iman, pat iduek Islam. Nafah paleng rayeuk nyan. Artinya Allah geubri keuseumpatan udép keupada geutanyoe. Nyang ngon nyan mantong ilèe, geutanyoe tatem syukur, alhamdulillah. Ya, kadang-kadang geutanyoe karena hana terarah. Watèe takalon kehidupan ka keu lé terarah keunan. Ka ho laén, ya, kurangnya rasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, sehingga meunyoe ngon bahasa geutanyoe, hana meuneupakoh pih, hana lé lam tilék Allah, hana lé lam gaséh sayang Allah. Ka keujak aju. Ha, lagèe-lagèe peue kheun nyoe bahasa geutanyoe. Ka neusediakan durong. Jadi bèk salah beranggapan. Geutanyoe-geutanyoe nyang tem ibadat kepada Allah, tatem ya beuet seumbahyang hana tinggai. Ha, geutanyoe udép pas-pasan, sép tapajoh. Kadang-kadang lagoe blah deh ureueng geuseumayang dah. Seumbahyang hana, gobnyan beuet han geutem jak. Tapi moto-moto ék geubloe. Peue salah geubi lé Tuhan, geubi keu jih keu? Nyang geubi kon ngon gaséh sayang nyan. Geubi ngon laknat lé Allah Taala, geupeuleumah lurông, jih kah keunan. Cit hana geupeuko lé nyan. Tapi geutanyoe nyang meunyan na raseuki mudah lé bacut teuk. Nanti gadôh lé bacut. Nyan sabe lam tilék Allah dan gaséh sayang Allah. Artinya Allah keuneuk kalon, nyan kagum Allah teuh geukalon keu hamba nyang demikian. Teuh geukalon. Saba jih. Lôn bi meunoe bi saba. Hana pép-pép. Artinya Allah sayang kepada geutanyoe. Ya, jadi setiap langkah dalam kehidupan itu sabe dijaga oleh Allah sehingga trok watèe tawoe bak Allah, selamat geutanyoe. Hana terjerat daripada peue kheun nyoe jeratan dunia. Nyoe geutanyoe dijerat nyoe. Maka jih hati-hati ureueng syik lôn, bèk tantang teuh tapike makmu that lôn geubri lé Allah, seumayang han teupeu tan. Makmu keuh? Makmu, makmu neuraka. Teuma hana deuh sagai. Ha, trok bak sagoe, ha, kalon lé Allah geutumpom sigoe, nyang pih sigoe sadar laju. Sigoe sadar, duduek meutumpok jinan. Sakét hana beudôh lé. Nyang pép-pép beudroe. Ya Allah, beureukat gata neupeureumeun lôn, ya Allah. Neubri nikmat, neubri rahmat, ya Allah, keu lôn nyoe uroe nyoe sakét lôn, ya Allah. Nyoe sapeue jeuet lé peubuet. Nyang pép-pép beudroe, nyan nyang peuko lé Allah. Ka hai lé keuteun kheun teuh. Ya Allah, geuh sang dot maté, nauzubillah, nyang nyoe kai teubiet basa nyang kon-kon. Hai teulé, hai teulé, dan hana peue haram. Cit meunan jih, ya, nyang ka geuteumah lurông lé Allah, nyang preh. Nyang digeutiek peunyakét lé Allah, geunonton lé malaikat, geukheun lé malaikat, keumah keu han. Uroe nyoe, ci. Aduh, lé nyoe pép-pép turun. Ya Allah, sampai até, ya Allah. Beureukat ureueng inong lôn boh sayang keu lôn, ya Allah. Hai tikeudi, tikeudi. Tameulakée bubek. Hai peue tameulakée, teuma ka deuh tadi. Duek di luwa na. Hai peulom tanyoe-tanyoe agam keunong peunyakét nyoe, ureueng inong pang ka galak that tanyoe. Tanyoe agam pih bèk embong that. Keujeuet watèe sehat keunan ureueng inong teusehe-sehe sampai. Nyan teusehat. Neupike droeneuh ureueng inong seutia tuloe, ureueng inong nyang hana. Hana. Kon ureueng inong droeneuh, ureueng inong ureueng peugah teubang di. Teusehe-sehe di geurihing-geurihing nyang ka kana sehat tanyoe peulom na péng teuh tisen bacut kan. Nyan cit di geurihing-geurihing nyoe. Nyoe tanyoe haba tapeugah laju. Nyoe na gurée-gurée geutanyoe neutreun keunoe keunan dalam jamaah, yaitu neutreun sumbangan untuk dayah Ashabul Yamin Al-Fauzi. Dan mi harapan lôn neuboh atau meunoe pih jeuet, watée neuteuka phon pluek keunoe neuba lé, ubé-bé na keumampuan na nyang pat dua neuk lôn phon. Keunoe ilée neujak. Dan harapan nyang treun bak ummi, bak ureuëng inong, dak jeuet ureuëng inong. Nyang bak ureuëng agam, ureuëng agam. Nyang meunan, nyang inan phon tajaga nyoe. Ata meunyoe tatem jaga, teutap geujaga lé Allah. Nyang meunan. Ka mulai ju, mulai ju gurée. Keunoe ilée neujak. Sidroe bak ureuëng inong neujok nunggu. Bai tanyoe agam, meunyoe ka rhoh meunan, beu tateubiet binyoe tu. Hai, ada barangkat thom, nah. Pengaruh ureuëng inong, pengaruh dengan. Keunya jih datang ngieng tu ureuëng inong. Mai ron teungku ho neueu, pani na lôn tu ron tu, tengah-tengah ron tu. Mai ron nemu perasaan dah tu lông thong ngieng tu ron. Bèk ngieng keunan, mereka hana le. Ureuëng syiek dua ayah yang berbahagia, inti dari pembicaraan ialah definisi bersyukur, tempatkan segala pemberian Allah pada jalan yang telah Allah tentukan. Seulaweuet saleuem geutanyoe haturkan, geutanyoe hidangkan, pula geutanyoe alamatkan dalam leumong sidroe aneuk yatim nyang mulia lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bukan hanya ka wafeuet, ya kan? Ini kita berbicara ketika beliau sudah wafat. Akan tetapi kemuliaan beliau dari mantong lam tuboh Nabi Allah Adam. Ya, kan dinyatakan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mantong lam tuboh. Maka bak watée nyan, Allah neupeurintahkan kepada sekalian makhluk beri penghormatan, sujud kepada Adam. Ha? Rayeuk, rayeuk that pendapat, yaitu sujud itu bukan kepada Nabi Allah Adam, tapi kepada nur Nabi geutanyoe nyang mulia lam tuboh Adam. Nyang keunan geuyue bri penghormatan oleh Allah, artinya gohlom lahé ka neupeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala dan sekian, sekalian daripada makhluk pada umumnya. Demikian juga ketika dipiléh oleh Allah akan nasab keturunan beliau, itu dijaga oleh Allah. Karena Nabi geutanyoe terlahir dari tuot keu rahim, rahim keu tuot, tuot keu rahim nyan terus dijaga oleh Allah. Hanjeuet barangkasoe, baik ayah ataupun ibundanya, baik nèk agam atau nèk inong, yaitu neujaga. Ya, duriyeut nyan, treun, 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 treun nyan dijaga sabe oleh Allah. Nyang ban dijaga geuseutée oleh Allah. Makhluk mulia. Ketika ka dalam kandungan ibundanya, beliau, status beliau ju yatim. Lam kandungan ju yatim, lahé u donya yatim. 2 thon umu, leubeh kureueng, beurubah lam status meunjadi yatim piatu. Watée tapeugah nyan seudeh geutanyoe mi. Nabi geutanyoe nyang mulia, nyang senantiasa mencintai umatnya. Tapi di dalam perjalanan hidup beliau luar biasa. Tantangan demi tantangan macam beliau hadapi. Ya, dan geunaséh Allah sayang that keu Nabi geutanyoe mi meutuah. Neukalon ka 1400 thon leubeh. Ha, Nabi geutanyoe neuwafeuet neuwoe bak Allah. Tapi keumuliaan saat malam nyoe. Ha, ka deuh takalon keumuliaan Nabi. Ha, nyang peurtama, geutanyoe dari rumoh teuh. Tapeudeuh. Ini kan ikut menyemarakkan acara lahirnya Nabi geutanyoe nyang mulia. Lahirnya aneuk yatim. Hai Nabi aneuk yatim, berarti kan memperingati hari lahirnya aneuk yatim yang mulia lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Inilah sosok Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah, kiranya rahmat dan sejahtera Allah limpahkan kepada beliau, keluarga dan para sahabatnya sekalian, juga kepada tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin dan ulama-ulama muktabar, juga kebahagiaan kepada ulama akhiruz zaman yang uroe nyoe mantong diberi kesempatan oleh Allah, artinya mantong neukeubah keu geutanyoe umat sebagai kompas kehidupan keagamaan. Itulah para alim ulama. Maka bersyukur geutanyoe ureuëng Aceh mantong neusisakan alim ulama oleh Allah. Coba bayangkan lagée uroe nyan, ya, meutai-tai neucok pulang ulama oleh Allah, engkau geli deuh. Meunyoe teukeudi neucok mandum, ya Allah, bék. Ha, peue tinggai geutanyoe? Maka jih sering saya suarakan baik lewat dakwah atau ceramah, bék galak that seueb ulama. Ya, meunyoe hana lé ulama, parah tanyoe. Meunyoe uroe nyoe parah kan mantong tampake hana that deuh bagoe. Tapi meunyoe hana lé ulama, itu keberkahan di muka bumoe ka geucabut lé Allah dan bahaya. Nyang tameutak-tak ju lagée jameun jahiliyah lom tanyoe. Dak jeuet bék roh geutanyoe. Tapi karena mandum-mandum nyan na masa mi meutuah. Ha, ulama na masa, jangankan ulama, Nabi geutanyoe yang mulia juga ada masa. Meunyoe bak geutanyoe uroe nyoe leubeh kureueng ngon kalimat, mandum Allah Taala kepada makhluk itu neuboh masa aktif. Artinya, meunyoe taibarat kepada kartu HP geutanyoe, mandum na masa aktif, na masa tenggang. Ya, nyang geutanyoe makhluk hidup pada umumnya. Kepada geutanyoe manusia, masa tenggang nyoe ialah watée ka trok sakét, nyan masa tenggang nyan. Maka meunyoe peureulée bék maté kartu, pasoe pulsa lah. Artinya pun, bertaubat kepada Allah dari segala kesalahan dan dosa yang pernah geutanyoe kerjakan. Nyang keu nyan cara pasoe pulsa masa tenggang. Ha, hana teutujan maté, hana pumbong teudah dari ateueh rhueng donya nyoe. Ha, pada jak-jak ka maté ni. Hana tateupeue pih. Sakét hat, ujeuen tan, rudok hat, ka meuninggai. Ha, nyoe, ukeue nyoe parah laju nyoe. Pulang gét-gét tanyoe inoe tong laôt kan, hana buta neueu dulu. Ya, hana pu, ya. Ié laôt. Bék ié laôt lah, ié pada umumnya. Meunyoe lam hadis Rasulullah neupeugah, dalam siuroe lhée goe ya mohon bak Allah, ilakée ék watée. Ilakée ék watée keunoe. Ineuk sibu geutanyoe, gét sibu bayam. Ya, sibu lé nyan kan, ilakée lé idin lé bak Allah, "Ya Allah, neubri idin ya Allah, lôn ék watée na." Peue na haba ié? Hana lôn saweue awak nyoe, ya Allah. Oh, piôh lé dah. Nyan deungon geutheun lom lé Allah, barang kaban maksiet jeuet neukeureuja. Tateuk jak lom, kana jih beungoh sigoe jak, ya lakée idin bak Allah, cok uroe sigoe, seupôt sigoe lakée idin. Teuk jak lom, ya Allah. Neubri idin, ya Allah, lôn ék watée dah. Peue na haba? Hana lôn saweue awak nyoe, ya Allah. Sabai lé. Teuk jak lom. Ya Allah, nyang keujeuet sigoe-goe di ék, kali lakée idin bak Allah. Hana peue neublueng, hana peue neublueng. Teuga ié plueng ngon tanyoe plueng. Gitu neuteupat keudroe, peue sabab ék ié, peue sabab geupeutreun bala lé Allah. Itu sama-sama kita jaga. Ha? Jadi mangat-mangat sadar tu. Oh, berarti meunoe goe udeb. Udeb kon jeuet barang gaho mi. Oh, tapike tanyoe, alah, nyang penting ka udeb sehat, uroe grob ju, ho nyang ikheun lé pikeran teuka grob ju, nyang meu'en-meu'en ju hana meudaleh nyan. Kon meunan udeb. Udeb na tujuan, na target udeb nyoe. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi, ka dia cen-cen ateueh ureuëng donya nyoe, nanti abéh watée, abéh umu, hana perbekalan, hana persiapan. Kita mesti ingat bahwa masa yang akan datang enteuk, masa depan geutanyoe ialah di alam barzakh. Yang diperlukan ialah perbekalan amal teuh keudeh u alam barzakh. Ka seb uroe nyoe. Dan hana ureuëng nyang merasa seb. Le alim ulama uroe nyoe nyang merasa gohlom seb. Ulama Belum cukup, artinya apa? Han sép lom nyoe keu pangkat. Peue jeuet geutanyoe uroe nyoe meutingat teuntang keu pangkai tanyoe woe bak Allah. Inilah ajang bak malam nyoe, ajang mengintrospeksi diri pribadi geutanyoe masing-masing, mi meutuwah. Mudah-mudahan dengan PHBI, perayaan Hari Besar Islam, lewat perayaan Maulid Nabi yang mulia, tapeugah dakwah, mudah-mudahan menjadi semacam kutukan dalam hati sanubari geutanyoe beusadar teuh bahwa kita semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Takzim, kemuliaan yang ulôn tuan muliakan, yang pertama sekali termasuk doa geutanyoe iring bersama kepada Allahyarham Abu Muhammad Syah bin Muhammad Amin yang geutanyoe muliakan dan dimuliakan oleh Allah, sama-sama kita doakan. Mudah-mudahan Allah terima segala amal ibadah beliau. Allah hapuskan segala bentuk kesilapan beliau. Dan Allah angkat derajat beliau. Allah lindungi, Allah tempatkan sajan daripada para anbiya-anbiya-Nya yang mursalin. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada pemegang tonggak utama dalam dayah atau tempat pendidikan agama nyoe, yaitu ananda beliau yang ulôn tuan hak lôn ingat, han teuingat, karena lôn ingat, han teuingat lôn nan beliau. Cuma lôn tuan secara pribadi menghimbau kepada ummi, ayah, dan hadirin pada umumnya, sayangi beliau. Sebagaimana geutanyoe sayang dan cinta kepada ureuëng syik gobnyan, uroe nyoe ureuëng syik gobnyan nyoe pulom na sajan geutanyoe neustirahat. Ini kan orang alim itu tidak mati, kan maté ureuëng alim. Peusyik, neupinah teumpat sagai, tapi na sajan geutanyoe. Tolong neukalon dengan kacamata iman, bukan kacamata mata lahé nyoe, mata telanjang, tidak, dengan iman. Beliau juga turut hadir bak malam nyoe neusaksikan. Ulôn tapeugah acara-acara lagée nyoe. Neubri keuseumpatan oleh Allah na sajan geutanyoe mi. Dan neukalon peugöt geutanyoe nyang barakon na tabeuet bak beliau umpamanya. Hari ini, peue atra sikap nyang tapeuleumah kepada anak istri beliau atau keturunan-keturunan beliau. Bék teupuweueh até ureuëng syik nyan, mi meutuwah. Meunyoe peureulée keubeureukadan ilmu, sebagaimana takzim geutanyoe kepada orang tuanya, takzim pula kepada anak beliau. Oh, takheun na keukurangan, pat manusia nyang hana keukurangan. Ha, jangankan bék ureuëng laén ilée, lôn tuan selaku pembicara malam nyoe, tantang keu kantong that, saban singoh ureuëng droe. Hana nyang hayeue jih bak mata Allah. Lam pandangan Allah yang membuat beda itu até. Amal bukan secara zahir inan. Bukan secara zahir, tapi hakikat daripada perbuatan itu yang menilai, yang menentukan Allah. Jadi, hanya tasimpulkan bahwa yang dinilai oleh Allah adalah amal dan perbuatan. Perbuatan bukan terkasat mata, tetapi hakikat daripada perbuatan itu mutlak urusan Allah. Nyan mandum urusan penilaian bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka, lôn tuan siploh jaroe teuh ulée, sebagaimana lôn tuan pun hana sempat berbicara panjang lebar dengan beliau. Cuman nyang neusampaikan bunoe, meudoa, lakée doa kepada beliau. Keujawab pih. Saban di. Cuman umumnya meunyoe di Aceh nyang geukheun dayah beuna ureuëng mondok. Ya kan, lagée nyan kan, na bilék-bilék. Meukeundang cit. Pane tiga. Makanya berilah dukungan, sokongan, sama-sama geutanyoe tapeubeudoh teumpat nyoe. Karena mi meutuah, dayah nyoe adalah semacam wadah, tempat di mana untuk tacuci utak generasi-generasi Islam tu akan datang nyang keu bak teumpat nyoe, mi meutuah. Nyang keu bak teumpat nyoe. Maka andai kata geutanyoe hana tatem meudongkong untuk tapeumaju teumpat-teumpat pendidikan agama, bèk ilèe maté teungku, bèk ilèe tapeugah maté, nauzubillah. Tingkat terjadi kemunduran itu beungèh Allah. Beungèh. Oh, meunyoe geutanyoe, lôn Abi kepimpinan jinoe selaku anak beliau, nyan lôn tuan dan mengajak geutanyoe mandum, bèk tang-tang geutanyoe yo keu teungku sepele that. Dari jameun meunan inoe Aceh nan tukoe lôn lé keubah. Alah meuteungku nyan. Tang-tang hana peureulèe that, hana peureulèe, hana peureulèe memang. Singoh teuka innalillahi beureuh teuka teungku. Ha? Muliakan, muliakan, muliakan ileumèe nyang na bak beliau nyan. Lôn tuan pribadi, lôn sebut beliau atau panggilan itu Abi. Walau mantong aneuk miet muda, ipeugah gob, muda that, muda aneuk miet ngon urusan teuma. Jeuet cit, lôn hôi nyang tuha teuh, na nyang tuha nyan kawan lôn teh. Soe barang kata jeuet, bunoe lôn tanyong rukon seumayang padum boh, kiban cara dong seumayang, watèe tateukeubie kiban tapeugah jaroe, watèe taniet pat jatoh niet. Barang kaban jeuet. Bu nyang tuha, "Boh kupu tuha itot lé uroe bak tadong maté keudroe." Ka meudaleh aneuk miet, ha, aneuk miet kan nyan. Nyang tuha kan apa pakai? Ya, maka jih bèk meunan ureueng silôn, geutanyoe nyang tuha-tuha bersatu mandum bimbing. Abi geutanyoe selaku pimpinan nyoe, beumaju teumpat nyoe. Ya, demikian juga aneuk-aneuk geutanyoe, tajak keunoe tapeuramé. Pakiban barakat datang kepada ureueng syiek beliau. Nyang uroe nyoe tasambong geutanyoe. Ha, dan ilôn sabe lôn tekankan lam dakwah sabe lôn peugah. Di Aceh Abi, di Aceh nyoe. Enteuk meunyoe hana seunang tapeugah lom di yub hana peue, di Aceh. Ha, geutanyoe teungku nyang barô-barô jeuet meunoe hana peue tameulumpoe keu maju Abi. Nyan cit ka, nyang meunan di Aceh nyoe. Teungku blah noe enteuk hana seunang ngon teungku blah deh. Nyan beurangkapat jeuet. Teungku dakwah. Tapi teungku dakwah. Nyang hana maté dia peugah nyang inang gura. Ikei gob, man teungku meudeh bèk keuneuk peugah. Asai ka brok teungku hana tapeugah. Maka hadir lôn di teungoh-teungoh teungku untuk peugah-peugah brok teungku. Bèk hana soe peugah. Tapi teungku nyang geuteunak awak main chip kon masyarakat kan? Masyarakat na pernah teunak teungku. Teungku na ti main chip. Nyang ka nan teupeu droe ilong teupeu. Ilong ide di bireuen kan lé kuteunak mak kusipak meja-meja. Bak teungku tapi. Pakon ka geuteupeue huköm bèk ulok-ulok. Jadi, oh, teungku-teungku pada umumnya hana seunang. Tok, tok, oh, dakwah. Teungku putéh. Teungku putéh dakwah. Aku hana teungku-teungku lé. Tiap tak meujeuet bèk lôn, geujeuet bèk meuhadrop jih. Ya, bèk salah, salah. Ha, ini, bapak YouTube. Nyan kon di dakwah komentar-komentar ni pernah teungku tu. Maka tapi kon mandum. Jadi le lah ulèe-ulèe nyang ka nampak pakai di tu. Mantong sagai kupiah. Maka jih lôn peugah kan. Neu akhé zaman ni asai teungku untuk kupiah meunoe nyang bahaya. Ada betul lôn peugah. Asai teungku meunyoe kupiah brat ukeue meunoe, watèe geujak geutak peusaleh-saleh droe. Meja ni keu meunoe, "Assalamualaikum teungku, neusila teungku bacut bunoe nam tuléh RP nyoe." Teungku akhé zaman meunan jih. Bibir nyang meutuléh RP nyoe. Maka jih beumutôh bacut lé teungku iko. Lagèe meutuléh kafé, kafir meutuléh bak talak dajeue. Tapi hana deuh takalon nyoe meunyoe ka ngon iman. Ngon iman kalon deuh deuh. Kok bahek nyoe. Cit neujak u Bireuen neujak kan, meunurot meureumpok barangkasoe jeuet beutôi. Ah, rumoh Teungku Putéh bai nyoe. Hana lé Teungku Putéh bai lé malu. Droeneuh neutusoe soe peugah haba Meulayu. Soe peugah haba Meulayu. Watèe kheun Teungku Putéh nagli dah den deungoe. Idéh teubalek kon bunoe kaisang sang awak nyoe inoe. Lôn dong deungoe, dong deungoe. Kheun awak nyoe, "Dah cit Teungku Putéh ijo kah?" Lôn kap-kap igoe jih ya tu, ya Allah. Gohlom dah Meulayu, kawan Meulayu awak nyoe. Kukui kheun keu geutanyoe. Iji meunoe mi meutuah kan. Ilôn Teungku Putéh nyan sabab na ikheun meunoe. Teungku nyan geuboh nan droe Teungku Putéh, peue na ceureumen di rumoh geuh. Jadi ilôn Teungku Putéh nyan kon na lôn boh keudroe lôn. Meunan neupiké droeneuh pede that kon. Jameun na lôn tuan mondok siat thôn 98 sampai 2003 lam saboh dayah. Watée nyan beutôh konflik di Aceh, lôn galak that nyan. Sampai uroe nyoe nampak sagai nyan. Dan sagai rumah nyan ka jeuet lôn. Ka lam bilék lôn, watée panyang teungku, ilôn lôn mayeuem-mayeuem lôn, na peugah puang galak lôn, mulai nyoe pokok jih hana woe lôn. Nyoe, na pakat tawoe suboh? Na puang pakat nyang ôk-ôk geungke nyoe? Jadi, jameun watée lam dayah, neujak saweue lé sidroe panglima dari Aceh Utara. Mungken neuturi panglima nyan nyang jitimbak di Trienggadeng. Keujadian baroesa nyang hana treb, nyan panglima lôn nyang peuturi lôn lam peujuangan, neucok lôn lam dayah, neuba keudeh u Matang Kuli. Ideh lôn tuoh kiban peujuangan teungku tuah. Maka meunyoe neutanyong di Bireuen, hana ituri dan hana iteupeue lôn tuan teulibat keupada peujuangan. Lôn galak dalam bab nyan, sehingga singkat kisah, watée mat-mat radio nyan, lôn lôn boh junan droe lôn, neukheun lé panglima lôn, almarhum, atau Allah yarham, tameulakée luasan kubu neuh, ikhlas that-that nyan peujuangan beliau. Neuboh nan sandi teungku, bék neuboh nan droeneuh. Bék neuboh nan droeneuh, singoh beungoh iteumé neuh. Mudah that lacak nan tanyoe nyan. Lôn teuingat kiban nan sandi droe. Hai! Sibok tanyoe sibok jih. Ayah ureueng lagée nyan. Bék peugah haba, bék peugah haba lé WA. Dia peugah dia hana su tu. Pun pencing-pencing. Lôn pun sayang lôn keuneuk miet karong tu, hana pun. Dia jadi lagée kacang-kacang jadi dia tunjuk peh yuk. Asai bék karu, asai bék karu. Jadi, ka keuneuk lôn boh lam sandi lôn tanyong, sandi nyan peue lé? Nama samaran. Hana tusoe boh. Neukheun lé adék mak beliau. Boh jong ku putéh. Ku putéh boh. Beumaté teutap hai teumé. Teuingat lôn ku putéh. Ka keuh meukeue-keue jok mak radio nyan kan. NATO, NATO, meuligoe meuhôi. Ka meunan tu radio nyan. Galak lôn watée nyan. Yak si di peupun-peupun, lôn yue-yue peuratah bak dayah, peugah-peugah bak radio. Keuleubuk meujiwai iba aju-aju, iba aju-aju. Singkat kisah, nan ku putéh nyan, ieu teuma tabong nyan laju, kai mat nan ku putéh. Puhom. Ladôm bak khutubah Jumat hai jeuet hôi lé gob, iya. Ladôm maté hôi lé panitia, Teungku Khatib uroe nyoe, Teungku Putéh RK, ikheun lé panitia hana utak dalam. Keu jih neukheun keu hana utak. Keu peue nyang ulok-ulok, ka neukheun Teungku Itam nyang Teungku Putéh. Hai nan droe nyan. Hai lôn nyang neukheun Teungku Putéh hana beungèh lôn lé, ka jeuet keu nan nyan. Ha, walau kon nan droe lôn. Nan droe lôn laén lom. Ureueng syedara tuan nyang berbahagia, maka lôn tuan peugah bunoe, i Bireuen meunyoe neujak tanyong Teungku Putéh, hana mandum ureueng nyang galak keu lôn nyang tuah. Keupeue lôn peugah nyan? Droeneuh meunyoe peureulèe neutusoe-soe lôn, lôn kon lôn jak peugah lôn aulia tujoh inoe keu. Bèk deuh tantang lôn jak peugah saleh lôn, hai, hana peureulèe. Peue Allah hana geukalon lôn bak uroe nyoe? Nyang tinggai lôn peugah haba malam nyoe, peue hana geukalon lé Allah? Hana peureulèe lôn sanjungan bak manusia, cuma lôn tuan peureulèe menyuarakan di setiap dakwah sabe na lôn peugah. Meunyoe peureulèe neutusoe latar belakang Teungku Putéh RK, neujak u Bireuen bak Abu i Blang Bladeh neujak tanyong. Ha? Bak Tu i Blang Bladeh, neujak tanyong bak gobnyan mantong. Abu, kamoe mulod baroesa Teungku Putéh RK Abu peugah haba. Ka seb meunan. Enteuk neudeungoe peue nyang geupeugah ngon nyan. Bèk tanyong bak si catok-catok brôk nyan, diphon kon jih hana beutôi gob. Nyang keu meunoe di Aceh. Hana pun dalam leumpok keu maju nyoe, hana, si mandai kupé-kupé. Aléh pulang bak keu bansa lôn, ya Allah. I Jawa, i Jawa. Ha, i Jawa, ada, jaleh binatang ingin bak TV dia, kan? Hana meuhi ureueng pih. Hana meuhi ureueng pih, tateu'oh han hi digondrong, di tateu'oh han wajah meunan lagèe rumoh uteuen na. Ka jeuet ulama nyoe. Jadi bapak-bapak nyan bak YouTube nyan. Pakon koi peuhi-peuhi. Padahai barô po sikrék sagai jeuet di ayat Allah, ha? Cak jago baik peugah haba. Nyan ipeudok masyarakat mandum sanjong, ipeuék. Hayu, ka jeuet deuh iteubiet gelar Gus. Karena Gus nyan ka alim nyan. Jadi dia jawab model peuék-peuék. Iya cek, model peuék-peuék. Malam nyoe umpamanya, lôn seumeubeuet lôn di malam-malam nyoe bak balè nyoe. Ka lôn seumeubeuet lôn, lôn woe. Malam teungoh jak ku laén, seumeubeuet nyan. Geutanyong surah-surah nyang ka lheueh tanyong bak lôn. Geutanyong lom malam nyoe. Tapi gurèe kan, beuklam Teungku Putéh seumeubeuet, geupeugah kon meunan tang surah. Teungku Putéh nyan deungoe, pak geujak beuet nyan, nyan nyang ka meulayeue nyan. Hana patéh di lôn peugah, tapi enteuk akan neutupat keudroe tadi. Ilôn awai peugah botol ju. Kadang-kadang ukeue dia hana nyang lé keunoe undang meulaweueng. Hana peue cit. Pokok jih peue nyang peureulèe peugah ka lôn peugah. Sekarang lôn tuan lôn meujanji ya. Ha? Lôn manjaroe Abu lôn peugah. Abu, saya akan menyampaikan kebenaran lam bumoe Aceh di mana pun saya berada. Masalah tantangan, rintangan, itu resiko. Karena konsekuensi nibak saboh perjuangan, nyan kon jak jok bu leumah geutanyoe, peue cit paleuet. Untuk peugah kebenaran. Maka ureueng kebenaran sudah tersembunyi. Hana jeuet peugah lé, ka teupeusong keudroe. Hana teupeugah lé. Karena brat that tapeugah pinteuk ureueng hana seunang geutanyoe. Tapi mandum ureueng. Nabi geutanyoe mi meutuwah ayah nyang berbahagia, hana meu'oh nyan hana bak Nabi. Neukalon masalah perseteruan akhir hayat Abu Thalib dan Abu Jahal. Ada kitab Jawa nyang neutuléh inan Abu Thalib finnar, tamong neuraka. Nauzubillah. Abu Thalib seumasa udeb neuh hantom neuikrar dua kalimah syahadat. Bahkan Nabi geutanyoe meugoe-goe neupeuucap nyan. Tapi hana neumeuucap. Ya, nyang keunan geucok dali bahwa Abu Thalib tamong neuraka karena han geutem meuucap. Pat takalon lam riwayat nyang laén, Abu Thalib membenarkan kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah kepada anak beliau. Bak aneuk neuh, Ja'far, Ali, ikuti Muhammad. Sesungguhnya Muhammad itu membawa berita-berita keselamatan baik dunia maupun akhirat. Nyang keubai Muhammad nyan taseutôt. Dan sujudlah bersama Muhammad, niscaya engkau akan selamat dunia sampai ke akhirat. Itu yang dibenarkan oleh Abu Thalib. Dan itu merupakan Islam batin. Ada kalanya Abu Lahab beuseureutoh goe jeuet geumeuucap ngon lisan hana kira, pakon batin brôk keu Nabi. Nyang keuji beda. Nyang keuji beda bibit peugah igoe. Man Abu Thalib, dalil-dalil yang menguatkan tentang Abu Thalib kon lam neuraka. Ada juga riwayat yang menceritakan Rasulullah neupeurintahkan kepada Ja'far, Ali, watée wafeuet Abu Thalib, "Mandikan ayahmu seumanoe. Óh lheueh nyan kafankan, salatkan, kuburkan pada tempat kuburan orang yang beriman." Itu apa artinya? Artinya memang Islam batin nibak geuteurimong lé Allah. Walau secara lisan hana geumeuucap. Ikheun lé gob, mangat that nyan mantong paman Nabi. Jeuet meunan-meunan. Gob. Bak bukét hana muoh, dia alah hana muoh lah Nabi teuntang tho nyan kan, adoe ya tu. Hana muoh bak Nabi. Meunyoe hana muoh keu Abu Thalib, saboh teuk jeuet geupeuleupah Abu Lahab. Hana geupeuleupah sabab hana muoh. Hana muoh bak Nabi geutanyoe nyang mulia. Nyoe meunoe cit geutanyoe keuhidupan uroe nyoe mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Maka harapan lôn tuan, dengan berkat doa-doa gurée geutanyoe, Allah yarham Abu Muhammad Syah bin Muhammad Amin yang diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan berkah ilmu nyang ka lheueh tatueng bak beliau. Demikian juga geutanyoe takzim kepada beliau, anak-anak beliau dan tempat yang beliau simpan. Ka neukeubah teumpat nyoe, akankah nyoe terjadi kemunduran atau sampai maté keudroe teumpat nyoe? Ho tabah utak geutanyoe ureuëng sekitar. Nyoe keuh tugaih tanyoe, bék kalon ureuëng. Nyoe teumpat ibadah, teumpat untuk tapeutrang ileumé Allah. Nyoe keuh teumpat untuk tapeuturi Allah. Bukan jeuet cit hana nyoe, kana di teumpat-teumpat laén Teungku, nyoe teumpat droe teuh jaga keudroe. Idéh teumpat gob, ijaga keudroe teumpat gob. Maséng-maséng jaga keudroe, hanjeuet. Bubék lé tampake cuma gara-gara teumpat nyoe. Nyang nanggroe lôn cit jameun kon ka ipeuke nyoe. Dari masa Soekarno jameun. Bai tanyoe teuka hana teubleuet-teubleuet di Aceh. Teubleuet na di Aceh, ka teungeut. Ureueng Aceh, ureueng Aceh meunan pada umum jih. Jameun kan ka keunong peungeut nyoe, nyoe dan keunan keuneuk peungeut lom, malèe puhom. Hana jarang-jarang bansa lôn. Watèe tapeugah beungèh geutanyoe. Nyang berusaha bri meusapat dum di Banda Aceh. Ka rencana keuneuk peugah partai, dia geupeuhom. Lagèe na trok beurita keunoe, na teupeue. Nyang inti jih pu, nyang beutôi hana peugah lé, ie meunyoe keudeh. Geuneuk muwot keudroe lam grup ruhueng, geuneuk ék kuda luka ruhueng ka nyan. Hék that ka bansa lôn. Ka jameun kon ka dipeungeut bak nyoe uroe nyoe pura-pura bangai lom, dipeungeut lom. Han patéh, nyoe lôn peutrang bèk ngon bahasa kinayah lah kan. Lôn syarah nyoe deh. Ngat jeuet ngon bahasa Aceh. Ngat leubeh paham. Berusaha keunan dia. Meusapat teungku-teungku Aceh di Banda keudeh. Rencana keuneuk peugah partai. Peugah partai. Lôn hana seupeundapat teungku. Ateueh toh, kon ateueh gob peugah partai, lôn hana urusan nyang protes-protes buet gob. Cuma ilôn nyang hana seupeundapat, membawa nama ulama untuk peugah partai, nyan ilôn hana seupeundapat. Bèk ba-ba nan ulama untuk peugah partai teungku. Brat teungku nyoe. Jinoe kan? Jinoe. Daleh pih na awak Jakarta nonton dakwah di Melayu. Udah juga awak Jakarta, jinoe awak nyan nyoe. Jakarta nyan, watèe ieu geutanyoe bansa Aceh kan, ieu bak TV Jakarta na TV dia tu, TV khusus untuk rakyat Aceh. Nyang gimana nyoe lôn dakwah nyoe, itu kan nonton nyoe ini. Pui peugah. Nyang jadi keu-keu jih, nyang keumalée keu-keu jih macam mana? Idéh watèe nonton geutanyoe bansa Aceh, ngon gara-gara bantuan dan pakai. Kok senang ya? Inoe na ibi bantuan? Ha? Bantuan PKU na inoe? PKU. PKH na? PKH na? Raya tu kata bang pun tu. Meuseu dikeudi neupeugah malam nyoe, "Teungku, kamoe na ibi bantuan, Teungku." Hana patéh deh, sabab hi ka hi bantuan nyoe. Nyan ngon bantuan deh na paké ka bansa Aceh. Na uroe nyoe nyang teunak geuchik lom, beudôh-beudôh duek teunak geuchik, hana buton geuchik dan nyoe. Pakon? Habéh geupeumakmu syara ma geuh nyan. Lagèe tanyoe hana syara ma teuh. Adam deh kan maséng-maséng peumakmu syara ma droe maséng-maséng. Pungo. Jakarta, oh, ilaweueng, ilaweueng kan paké, Pak, kajok lom, kajok lom, kajok lom. Ya, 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 nyang ngon kuimu kat, nyang tak TikTok kuimu, kajok ju, kajok ju. Oke, tak tapu bansa lôn. Lôn neupeuingat bacut ureueng chik lôn. Na teuingat nyoe thôn 97, 98, masa nanggroe Indonesia nyoe imat lé Soeharto, na teuingat? Iron teunang mantong keu dakwah politik Melayu. Peue nyang peureulèe peugah mandum peugah. Sejarah Nabi peugah teuntèe. Bèk dibèk protes-protes. Neumat buku jih inan sikrek, pulpen sikrek. Pat nyang hana seunang droen tuléh. Teuh lé dakwah dan meurumpok. Selesai masalah. Bak kon tigam lé peugah plueng nyoe. Lôn keuneuk peusadar bansa lôn bèk dok that ngon bantuan nyan tadi. Watèe tameupake ngon péng bantuan, sang-sang maruah diri geutanyoe bansa Aceh ka jeuet ureueng deuk. Thôn 98, 99, beureutoh moneter Indonesia, pat na neu-eu bansa Aceh nyang rhot ie mata keulaparan, nan tué? Hana meuteumé bansa lôn. Dari masa konflik, dom jameun, sampai beureutoh GAM baroe, na dam meuteumé bansa lôn nyang mulia sampai keudroe-droe? Hana. Jak u gampông Birkok saboh, kamoe teuh di meurukok that. Peubloe rukok lé ureueng tuha saboh bungkôh udang garam lom. Idéh bak kem saboh kem 16. Saboh bungkôh udang garam nyan 16 droe ureueng piep. Hana dawa-dawa. Bahkan teungoh piep ngon, "Cok keu piep lé goe." Hana dawa, artinya kita kompak. Iya kan? Bam, damé. Sampai bayang dak cerita bab nyan, kita berdamai juga deh. Asal ka damé, ka habéh cerita jih. Kan ka damé? Ikheun lé Jakarta. Awak ka bèk lé kamoe paké, bèk lé kamoe paké, bèk lé kamoe paké. Ha? Uroe nyoe peue nyang peureulèe kamoe peugah? Nyan kalimat hana tateuhôi lé. Awak ka bèk lé kamoe paké. Bèk lé kamoe paké, peue nyang peureulèe kamoe peugah. Hana tuju yue peugah-peugah mantong. Jadi ka lé peugah-peugah nyoe kan? Kita nyoe hék tapeugah, jih ka hék deungoe. Sidroe peugah, sidroe deungoe. Buta hana. Peugah sidroe, deungoe sidroe. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé kamoe klok, ka im ju keudeh. Eunteuk kubi awak ka, ka peugöt partai lokal. Ka peugöt ju partai lokal, saboh mantong. Duek geutanyoe ureueng nyang siat peugöt lah saboh partai PA. Peutheun di Aceh, maruah bansa Aceh. Ha, ngon darah lahé lah PA. Ka jeuet cit ka hana merdeka, ka hana jadi, ka hana partai saboh. Teungoh gèt tapeutimang tanyoe ka Aceh saboh teuk. Nyan hana idrop di pikeran teuh. Peue meukeusut tanyoe. Adak meunyoe kon bicara taceurna tanyoe. Ka jijok PA saboh. Nyoe kana PNA saboh teuk. Nyoe peue tujuan? Watèe kana PNA, kana PDA. Watèe kana PDA, kana partai-partai laén kubu nyang. Nyoe keuh program gob, gob carông mi meutuah. Ikheun bak awak blah noe, ka tarék suara beuleu. Beuleu. Nyoe han teumpéng ka peugah kujok lom. Jak blah noe ka pih meunan, ka tarék suara. Artinya sabe keudroe dipeubicah suara nyoe. Hana yum paké tanyoe secara langsung, tapi deungon lagèe nyoe meunyoe ék tabaca, berarti ka ipeupaké nyoe. Pakon hana tipak lam krueng keudeh tanyoe beusatu keupada saboh meuneumat saboh mantong. Dengarkan peugah himbauan para alim ulama. Sangka jameun tanyoe ka maté nanggroe. Nyang keu kon meunan, mandum teuga-teuga peureulèe jeuet keu panglima, mandum peureulèe. Nyang uroe nyoe dari kalangan teungku, mandum peureulèe peugah peumalem droe. Makanya hase bu nyoe, nyoe balong. Nyoe baroekon ka hase peuglok kan? GAM ngon GAM hase peuglok, panglima ngon panglima hase peupaké kan? Nyoe ukeue nyoe, nyoe ka geubeudôh teungku-teungku dayah ka geupeugah partai. Ukeue nyoe neueu teungku paké teungku ngon teungku. Beudôh pimpinan dayah blah deh, peugah-peugah kèe na malém. Ka paké ngon dayah blah deh. Nyan watèe kan minta tanda keu ukeue nyoe. Beudôh di teungku blah noe. Ka peugah kèe na malém, ka pak keumayang ka kèe beuet. Ka peue kèe beuet. Watèe tanoh saboh alumni dua. Pungo. Jadi kupeugah bèk mayang tadi, bèk ba nan ulama-ulama tadi. Oh, droeneuh partai-partai ju bèk neucemarkan kalimat ulama, bèk. Bahaya ukeue nyoe. Droeneuh meuteuk hana buet kan? Di gampông kan? Ya, peuti biar nangkot, angén ubé raya, i bibi raya, hana dia tekan. Keu mau nyoe han. Tapi yo jalan oh dia. Mampu dah kerja, tak buka partai dah mau. Mampu jaga péng kah? Hana payah péng tu. Ini dengar tu malam ni. Meuteuk hana buet laén, neujak i keudeh Jakarta, neumeurumpok ju bak peutinggi-peutinggi Jakarta, bukan Johan. Nyoe roh dari Aceh, di Daun tinggai. Nyoe itu mikir, jalan oh pi rayeuk tapi angén teuga. Nyoe rencana perlu buka partai. Itu yang partai pu, rencana nyoe partai pu pakai ureueng di Aceh. Itu yang di Jakarta, na péng. Yang kenya yang dah, hana payah péng, nyoe baca. Bukan. Asai perlu pu pakai ureueng Aceh, na jalan keudroe. Hana pakai ni deh. Nyoe keu nyoe. Beuseutoh neuk deungon buka partai, tidak na izin. Dapat untuk pakai. Tapi untuk peusaboh ureueng, hana barang. Nyoe dia peugah nyoe mantong bujai cah ureueng. Peue nyang peugah katanya. Lôn peugah ni. Kiban dah peugah ngon cara ureueng Aceh nyoe. Dan nyoe pih bèk meuraheueng-raheueng that lah bak. Yang bak peue sumbangan bak bantuan. Hana ibi keuketan ni. Nyang baroekon hana ibi hana tidur tu. Lôn yo lôn ureueng silôn. Lagèe singoh teuh teubiet daju, teuh imè tawaran nyan di saat rakyat teungoh menjerit that. Dideuk keulaparan tanyoe, ié hana ka geupeutrok lé Allah, bak kayèe ka abéh keuréng, meunoe hanjeuet keu makanan, nyang keu bak watèe nyan teubiet daju. Ikheun lé daju, padum uroe sapo ka hana ka eumpeuen. 6 buleuen. Ha, uroe nyoe dumpeue na. Asalkan kalian akui ini adalah Tuhan kalian. Pruet sép teuk kah? Nauzubillah, piôh syara. Ha, nyoe bangga yang paling teuga teupeungaruh, paling nyang keu ureueng inong. Barang ka poin inong. Nabi peugah, paling teuga teupeungaruh ureueng inong. Maka apabila ka deungoe eumpeuen piôh. Nyoe hati-hati, hati-hati. Lôn cuma lôn jaga-jaga. Lôn hana lôn tham. Bèk deuh gantang bak dakwah lôn ka lôn tham ureueng Aceh bèk cok lé bantuan. Takot lakèe bak lôn nyan pita. Maksud jih lôn keuneuk peugah, jameun hana ibi bantuan nyan bansa lôn hana deuk. Bansa lôn hana imupake. Pakon uroe nyoe dikala ka na makmu dibacut ka ibi bantuan, kheun bantuan nyan tameulhô. Ka takab ju beu-beu sapo, dum tupée sapo boh plang mantong keu muka banyak. Watèe trok boh plang sikap, nyang dua hana neueu tupée keu muka beu keudroe. Imeukawen nam tu, nyang i keu muka gara-gara boh plang tu hana. Karena sifeuet keu muka bak rupa eumpeuen itu sifeuet asèe. Ni dapat peugah bab nyan panyang lom sebentar. Nyang meusifeuet ngon dibuat teh, teuka meurumpok eumpeuen dikrek, meuglok-glok ju, mupok ngon-ngon ju, nyang keubah pike keu eumpeuen bacut, nyang ka jipiôh bansa lôn nyang mulia. Sama-sama kita doakan pimpinan geutanyoe, Abi di sinoe, untuk melanjutkan perjuangan ureueng syik beliau. Di beliau pun watèe neukalon aneuk beliau nyoe senantiasa sebagaimana peue nyang neupeubuet. Beureukat jinoe ka na soe seunambong. Sabe lam doa cit bak Allah. Ha, neumeudoa cit bak Allah, neumeulakèe geutanyoe beusejahtera, beusabe neupeukheun, neupeutreun ileumèe-ileumèe oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Peue nyang geutanyoe tuntut? Leubeh. Maka harapan lôn tuan, sayangilah kepada anak-anak keturunan beliau, nyan huköm takzim geutanyoe kepada gurèe, takzim juga kepada aneuk beliau. Nyan teuk gohlom teuceurita watèe meuninggai aneuk gurèe. Memang aneuk teungku kon teungku, aneuk ulama kon ulama, bukan mesti beuulama. Tetapi huköm takzim di mana letaknya? Yang pertama, dalam tubuh anak beliau itu ada mengalir darah guru geutanyoe. Contoh, kiban iseuk Abuya Amran Wali gara-gara MPDD. Dah? Angkat jih deungon bupah nyoe dum hôi wét cerita Melayu. Dumpu keunoe. Oh, memang terdapat kejanggalan ataupun arah-arah yang dapat menyesatkan geutanyoe dalam MPDD. Tinggalkan. Bèk ikut. Watèe teubi pemahaman bahwa Allah itu lahir daripada Muhammad, nauzubillah, ya, tetap peugah bahasanya. Arti jih telah terdapat penyimpangan. Kita berhenti. Bèk taikot. Peugah bak-bak ngon, bèk ikot. Bèk ikot. Ka, tapi tidak punya hak geutanyoe untuk tajak hina Abuya Amran Wali, nyan salah. Nyang ék nan lôn keumeung tanyong bak pemerintah Aceh, ada kepedulian tidak mereka? Aturannya itreunlah MPU na, ya kan, yang punya kebijakan dalam pemerintah, itreunlah MPU. Peusaboh di mandum, hei ulama mandum, di mana terletak kejanggalan? Ci peuklir that. Man, tapi keudroe keu ulama, dia beliau juga ulama. Tapi di mana terletak, oh, ini kekurangan, nyoe hanjeuet nyoe. Tapeuklir. Bèk taseueb, lam tuboh beliau juga mengalir darah ayahandanya. Yang di mana hari ini, ulama-ulama kita itu hasil daripada didikan ayah beliau. Lam tuboh gobnyan juga mengalir darah Abuya. Pat tapeuduek akhlak tanyoe, salah. Maka ilôn nyang keuinan galak lôn peugah haba lam dakwah, ilôn nyang salah teutap salah. Ureueng hôi langèt, salah cit. Bèk neupiké asai ka meuntang kulok meurab bani, hana jeuet salah, jak lam peugah deh. Watèe trong-trong cit. Nyang salah teutap salah. Bèk na cerita hana muoh meunoe, hana muoh di hana. Nyang han teudong-teudong awak huköm Allah di bumoe Aceh. Ha, Pulau Ré dia kan meuntang hukuman di Indonesia. Nyang tapiké jalankan hukum-hukum Allah. Dua pu sagai meunan. Nyang laén dianjur, lagèe hukum jinayah dianjur, mi teken ha. Kiban nyoe teken je, leupah teken ni keu lé dewan, kiban teuh ceumeucu kan teken nyan. Peureulèe bèk tateken ngon jeuet ceumeucu, hukum koh jaroe han beurlaku. Nyang keubunoe-bunoe keujadian di Aceh, hana tateu'oh, oh, bila ka lagèe ureueng peugah kuah plik ju. Teuta-eu meugalak teuka lé, kon keu Aceh, keu ureueng. Aceh beuh galak tanyoe Aceh, tapi bai tanoh Aceh. Tanoh ulama, tanoh aulia. Keuneubah daripada para aulia Allah. Aceh nyoe, jameun masa Nabi Allah Nuh ka na. Aceh. Geujeuet bèk deunginggi dah nyang sapu dan debu. Indonesia baru sahabat nyan. Padum 30 leubeh, 30 thôn leubeh. Paseue kan. Jiôh tanyoe Aceh teudong kedaulatan kerajaan Aceh sampai troh di Sumatera, Medan nyan dak tanyoe nyan. Ya, boh batah dudoe. Nyan Besitang, Kuala Simpang, batas Aceh. Pui peugah nèk igoi. Keu ubé nan Aceh. Wéh ho jiôh dah nyoe, peue ikheun nyan? Na pulo saboh. Jiôh nyan. Ka tuwoe lôn nan nyan, teuk nyoe tingat teuk lôn peugah. Jiôh pulo nyan, inan na saboh pulo lagèe gunong. Lagèe gunong, tapi kon gunong. Nyang inan terletak dara saboh agam ipai Sabang itu. Inan pok sampai trok nyang keu batas Aceh. Dua Aceh. Mantong soe nyang duek, bloe leubeh u, bloe leubeh u, ngon bloe bakong. Bloe leubeh u, bloe leubeh u. Leubeh tinggai plôk sagai tu. Hana teupeu lé, bek u tu keu tinggai Aceh. Tapi tenang, tenang. Suatu ketika singoh Aceh nyoe akan jiwoe lom kedaulatan. Oi, keu lewat nyoe lé hana seunang, peutujoh goe hana seunang jeuet. Aceh nyoe jiwoe lom kedaulatan, hana payah muprang Teungku, hana payah. Meurasa keunoe prang dah, sebenarnya jih hana geuyue prang, geuyue mat budi kon geuyue beuleueh. Keusalah program nyoe. Salah. Jadi watèe dang grup-grup dia watèe nyan, watèe meurumpok budi, budi kan lagèe teupuntông teumé jaroe. Peue nyang teumé, ceurapèe-ceurapèe kimbak nyoe. Salah. Arwah wali jameun. Watèe geuyue bloe budi, kon geuyue timbak ureueng. Keupeue cit? Geuyue mat, geuyue beudeuh-beudeuh bak Indonesia. Bahwa bèk peugah, di Aceh hana teuntra, na teuntra Aceh dan na budi siap menjadi satu negara di Aceh. Geuyue mat budi, kon geuyue timbak. Teungoh nyoe awai nyan peuleueh sigoe-goe, treng lé, deungoe lé beulade, oh, nyang pat keunoe treng, ka gadôh lé ureueng. Salah buet. Buet nyang geuyue peubuet kon nyan tapeubuet, makajih nyoe keujadian Aceh. Ukeue nyoe hana payah prang, bang. Hana payah prang. Aceh bak fase keulimong insya Allah akan jiwoe kedaulatan, teudong lom keurajaan di Seuramoe Meukah Aceh nyoe. Dan partai pengkhianat-pengkhianat nyoe akan geusampôh lé Allah, hana payah tameudoa. Geupinah lé Allah nyang meurupakan peunyakét lam bumoe nyoe, baik itu pengkhianat perjuangan atau pengkhianat agama. Beusaléh keu that jeuet. Meuseu ureueng nyoe ka teuôt geupiah untuk jak mita raseuki kan, geupinah keu cit lé Allah singoh. Hanjeuet na pengkhianat lam bumoe Aceh. Idong lom kedaulatan Aceh. Hana treb tapi bang. Bacut ureueng 9 thon 7 buleuen. Lheueh nyan masa keuhancuran habéh. Nyoe na masa nyan jiwoe lom teungoh. Seluruh donya jiwoe lom kedaulatan. Dong lom keujayaan Islam. Ubena raja bansigom bumoe Allah, bandum ureueng Islam. Beurlaku huköm Islam. Keucu-cu koh jaroe. Meuzina rajam. Oh, muda-mudi. Muda-mudi umpamanya, kiban, jilid, ka geujilid. Padum goe, 100 goe, 100 goe. Tapi kon lagèe jilid uroe nyoe. Jilid muphom. Bèk tapeugah ngieng-ngieng droe nyan ka muphom raya nyan keubuta. Nam phon jilid. Cambuk. Cambuk. Tapi kon lagèe cambuk uroe nyoe. Cambuk huköm Islam beudeuhah giti. Nyan. Nyang tukang cambuk Algojo, ata ilantik lé keurajaan. Tôb mata. Mat cambuk, peuhah giti. 100 goe cambuk, meunyoe beutôi teujalankan huköm cambuk, 15 goe maté ureueng. Nyang beutôi cambuk, nyang peuhah giti. Pam, peuduh. Nyang bak tanyoe ka meunoe. Uroe nyoe tacambuk singoh meutamah ureueng zina. Uroe nyoe tacambuk singoh jép mabök lom, singoh meujudi lom. Hana meurasa jera. Padahai dalam Al-Quran, keupeue lé geupeuduek huköm nyoe lé Allah untuk membawa efek jera kepada si pelaku kemaksiatan nyang singoh watèe tinggai hai ulang lé. Nyoe watèe tinggai, nyoe nan cambuk pang kaya teutai kem 100 goe, beutôi. Peubuet lom. Taparoe ureueng maksiet limong droe, meutamah 15 droe. Hana yo. Hana membawa efek jera. Nyoe keuh meunoe-meunoe tajalankan huköm Allah. Meunyoe di Indonesia na jalankan ureueng huköm Allah dua puluh teuk dengan. Huköm jak haji, huköm jak haji bi beureusaha ka badai rôn nyoe. Hai bijak lé. Jam dum hana tacong, ya Allah, dan jih lagèe tinggai tadi meunoe. Hana galak tu. Oleh nyan, huköm nikah tu bodoh. Nyang huköm nikah pi kam Jawa dia awaknyan. Ha, huköm bak peumeurintah kan, sigoe kheun. Walau lhèe keudeh taleuek, dan kira sigoe kheun. Kon taleuek lhèe, nyang inan nan Jawa yôh. Yôh bak geutanyoe, padum teuseubut lhèe, walau sigoe kheun teutap lhèe. Nyoe huköm Islam. Maka nyang na deuh uroe nyoe cit dua puluh, huköm jak haji ngon huköm nikah sagai. Dua puluh teuk, laén banyak. Tateuk sang icuti lom lagèe ureueng, cuti ureueng phon na. Karena ada ureueng phon dia kena cuti boleh dapet kali ureueng phon. Jadi dia kira-kira huköm Islam dapet juga dia. Gadoh di sini, gadoh di sini. Yang tengok hana lé ya. Hadir saksi dan wali nikah. Meucawa habéh tutup mandum nyang geutapreh bala geubeutôi lé Allah. Maka harapan lôn mi berkaitan dengan adanya dayah atau tempat pendidikan agama, bukan hanya aneuk nyang tatulak keunoe. Maka ilôn watèe neutelepon lé Teungku Sunardi, Teungku, na watèe tanggai 10 dakwah dipat di Laweueng bak gurèe geutanyoe cit. Peue bak dayah? Nyoe. Jeuet lôn dakwah, tapi meunyoe dakwah keu aneuk miet, neumita teungku laén. Phon kon siapa pun. Bak gurèe lôn Teungku Suhadi jeuet tanyoe. Ateueh nama undangan balai pengajian atau dayah, lôn tanyong jih. Nyoe dakwah peue keu aneuk miet beuet, peue keu ureueng tuha. Meunyoe keu aneuk miet beuet, hana edeh ju. Nyoe logika, lôn buka pikeran mi, pakon hana tem peugah haba ikeu aneuk miet beuet. Aneuk miet Geujipeuet tika ureueng lam beuet. Peue tapeugah? Geutanyoe seulaku ureueng chik nyang uroe nyoe ka lheueh tatulak aneuk bak beuet, tanyoe na beuet, ka abéh. Maka dakwah nyang peureulèe tadakwahkan keupada ureueng nyang jiôh ngon ileumèe agama. Ureueng nyoe tika lalu agama. Nyang meunan meukeusud lôn mi meutuah. Maka mi, aneuk ka lheueh tatulak keunoe. Tanyoe beumeutulak pih keunoe bak teumpat beuet mi meutuah. Tanyoe jai that kekurangan, kejanggalan dalam hal ibadah atau ubudiah kepada Allah, kok jai. Dan jangan pernah merasa geutanyoe bahwa, "Oh, ilôn ka carông nunggu, dumpu ka jeuet." Han jeuet. Han jeuet, kok jai kureueng tanyoe. Inong kuimum padum droe lam gampông. Lôn teuh lôn seumayang di jauh, sabab na ilham brôk lôn treun na. Kuimum padum droe gampông nyoe. Sidroe. Hana leubeh. Kuimum sidroe kan? Tapike tanyoe ka hana that penting kan? Kamoe idéh bak gampông lôn. Peuet boh duson kamoe. Kuimum nam droe. Nyoe kon haba bangai nyoe. Peuet boh duson, nam droe kuimum. Ini udah pikir hana penting. Kuimum malah kata sidroe mantong nyang pi ata kana. Atau meunan juga dia mesti jibek awu. Pakai je lah ini. Itu yang hana penting kuimum, sabab hana peureulèe droe. Baroesa siat keunan watèe meuninggai ureueng kok jai, ya. Lam sigoe minggu na meuninggai ureueng meutai-tai meuninggai. Nah, inoe. Ka cukup gli dia. Neusi bayangkan tika kuimum sidroe. Baru neuteubiet kuimum, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka trok ureueng kuimum. Langkah ureueng gèt belakang. Baru geuneujak kuimum, baru geuteubiet. Peugah lom umat, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kuimum na geujak lé keudong jinoe keuneuk satu terus lam ureueng. Trok jawa nyang tanyong wong kuimum langkah ureueng. Boh kah peue buta, keu tanyoe ipak lé umat. Awak nyoe jak geulok, nyoe jak keudeh. Kai keuneuk jak baroe ulèe. Keupat awak tinggai keunoe kujak peugah. Jadi ngon meudawa-meudawa inan, "Inna lillahi," ka terus tu. Geukheun lé kuimum na, na ka deungoe. Balom. Nyoe ka aneuk tuha jak lé nyoe. Ka meunoe meudang ka peugah bapak nyang ka meuninggai-meuninggai, keuluwarga cit kupreh nyoe dong. Jak awak meuninggai tadi, awak meuninggai tadi, meuninggai lhèe boh rumoh ka jai beuna. Peutupat-tupat masalah, ya, manyét hana peukolé nyoe. Sabab meudawa, kuimum sidroe. Lagèe nyang dijak sama dia. Ka lheueh meukumpol dulu, kita berangkat. Hai, peue berangkat kan, kuimum mana? Nyan nyoe si preh tu. Watèe ka ijak aju-aju ka sijeuem siteungoh. Droe neumik droe nyang peugah. Kuimum sang ka nyang meudoa keudeh jak cok lé awak nyoe bak blah deh. Lé rombongan blah deh, ya, nyang meudoa keudeh bak gampông ka tu preh malaikat. 11.30 boh kuimum, ka keu 11.30 nyang meudoa. Sidroe saban. Laén ngon keunong meunasah. Tapi ke, kan kesehatan kan belum tentu beda dia kan. Oh, sehat tapi belum tentu. Tapi orang meunasah kejadian. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Habis dah ureueng seumayang Maghrib. Dah ureueng mundur. Allahu Akbar. Meungieng-ngieng. Peue ka ngieng? Kon, soe dong? Teungku Imum, kan? Teungku Imum nyoe geupeugah ciret geuwoe gurée. Lôn that pajoh kukuat. Kiban cara mai gobnyan nyoe, nitah gobnyan nyoe. Ka ikah bem di teugohlom ka kamat lé, ngieng-ngieng lé nang Teungku Imum hana. Buka kamat ju. Nyang ka leupah ka kamat, Teungku Imum tan, soe dong ju. Jadi, apa itu aku biasa meunoe, le azan, seulaweuet dua krek kamat. Le azan, seulaweuet dua krek kamat. Hai klo, singoh-ngoh dan kena azan, geu Teungku Imum lé na. Nyan lam lazam, ka na Teungku Imum sidroe. Meudawa-dawa di nan, kheun ureueng lam kawan sidroe. Habéh lé meudawa. Meunyoe peupeutée ke kadang meunyoe beudé kan, tho barang ka tho beudé, penting kali beudé. Ke Isya nyang bujak lé keunoe. Nyang meunoe-meunoe lagu meunasah dan dawa imu-imu nyang hana can gurée. Gurée peuseumbayang ilmu beudé. Kan bèk lé peugah Isya, ya jinoe sodong nyoe. Atau dong drone beudé. Padé jeuet. Ikei ti manyak kon, ma ku hana, ma hana, ku dang beudoh pikée masalah imu. Hana kudoh imu. Keu lé wanyoe, ma aneuk miet muda, aneuk miet muda dua droe sampéng ai garu-garu droe. Mai kah na keumah? Sebenarnya keumah. Mantong kadang takot keumah ureueng dong tu. Kan urusan nak wék-wék that inan bak balè bui ka na ka dong-dong. Na wék-wék kèe tém mulod jak. Hai ka mulod awai kèe di nan. Kèe buat preh bu mulod buat beuet kèe na. Nyan ka bocor dah nyan. Kadang droe baju. Iro ku teungku kon, kon han jeuet. Meucit han ku jeuet. Han ku jeuet dong. Jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet kèe han ku jeuet. Tidak. Kèe han jeuet tu, tapi ku jeuet dong. Jadi sapat ureueng inan. Nyang sidroe jeuet keu gobnyan, bacaan-bacaan imum nyan jeuet keu, han geujeuet dong. Nyang sidroe teuk geujeuet dong, han jeuet keu teupeu. Geumpaka-paka dua kali, ha, mudah-mudahan kan baterai that tapreh video kan, tadong dua dia video. Bagi cara man saboh seumayang dua boh imum. Nyang keu nyang hinoe aneh gampông nyoe, nyang keu mugreb nyoe ju tiga nyoe. Keu lé ureueng dua, peue ka ilham ka nyoe. Hana aturan nyang imum dua droe, kiban imum dua droe. Kan tapakèk beuhe bak jih, carông bak lôn kiban. Hanjeuet. Kheun lé Bidi. Ka keudam-dam dawa keudeh, tateuk kan? Tapreh geubang Isya keudeh, dawa keudeh mandum. Beutôi kan? Impakat ngon muda nyoe. Ikah kan hanjeuet, jeuet na bakeh. Tijeuet na bakah. Kah beuhe, carông na malu. Kiban cara? Kah beuhe kan? Dong kah. Mana kutupu kheun? Na kèe dikeue. Kah kok jih dong jih. Nyang penting dong. Bèk sampai na mugreb nyoe, buet-buet na buet-buet. Nyan jih di dawa buet-buet meulasak. Nyang pih nyoe, keu lé ureueng dua kadang nyang keudeh-keudeh keu meudawa. Nyang beuhe dong nyoe na peue. Mampu takheun, andai peurunoe lé awak keu awak jeuet. Kan penting beuhe nyoe. Dong phon kau masalah. Dong phon nyoe masalah. Ingat. Kiban cara tateubi. Sabab hanjeuet pernah taeu meulangkah payah deuh na mimi muda meunan. Lagèe jinoe bak dalèe keudroe bak mati-mati nyan. Hana that penting, ngon cetak generasi tidak penting keunan Teungku Imum, teuma Teungku Imum hana mati-mati nyan. Ka geupeugah surat KTP nyan, KTP seumur hidup. Artinya sampai-sampai hidup. Jadi hana payah cetak kader-kader lain. Muda dan muda nyan. Allah. Iho baca Allah mana? Iho. Allah. Tinggai tu. Doa iftitah, peue tapeuraya su, peue tapubuet su. Geukheun tiga krek teupeu, sikrek rayeuk, sikrek ubeut. Jadi goh jih protes. Allahu akbar kabira, alhamdulillah. Wai, jeuet, wai, jeuet. Hani. Inna. Gob ineuk protes likot ata di peurayeuk su, tapi na ubeut, ata ineuk protes ubeut, tapi na rayeuk. Hani nyoe protes, saba ineuk pitu mo mandum. Pui protes masa ban tabong buang inan dong lam mugreb nyan. Ingat baca ada bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ilikot ka keujeuet nyan di gudeh dak ye pita. Waladdallin. Ilikot seureuntak ni beutôi-beutôi. Amin. Nyan im seungab nyan paseue trép nyan. Trép paseue preh. Preh buet tinggai geupike pu kukheun nyan. Ingat Teungku Imum, ya awak ilikot pih ka ibantu kèe. Ho yue dong kèe pih ka ibantu. Nyoe peue hana jipeu deungoe peureulèe bantuan nyoe peue. Trép beutôi. Kheun lé ureueng jeuet ilikot. Memang banyak ikut-ikut. Karena memang kode, kode alam banyak tetap yue. Kheun lé ilikot. Inna. Tinggai di gaya nyoe sang inna ta inna yue kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar. Ikheun lé wayang likot, nyan singoh beungoh tapiôh seumayang. Pajan Nabi, inna a'tainaka tadi. Likot ini bi kode, hana itu bi kode kan. Ikheun ju alam, alam. Alam. Itanyoe teuingat alam nasyrah. Ya kan? Alam, alam tara kaifa. Gaya teuingat bunoe na ureueng tuha sakét, dipat likot bui mum pi sakét, geutakat kon alam sapeue. Alam barzakh, wah, midrom likot. Ma ka alam barzakh, meudoe keu ka tuha. Nyoe meucawa, dong bui mum bèk sidroe. Bèk na pike nyoe hana that peunteng nyoe jeuet meunan-meunan. Makajih cetak kader uroe nyoe. Jak jok demi nyang muda-muda pih bèk dok hana mampu dok. Jak jok beuet, jak beuet. Meurunoe kiban, kiban rukon seumayang meunimong. 13. Meuseu 14 jeuet. Ha? Hanjeuet. Lam 13 nyan na tumakninah inan? Hana. Seumayang meunyoe hana tumakninah, sah? Ma 14 meunoe meuseu taboh tumakninah, salah? Carông ureueng droe deungoe dakwah. Jalak bui rumoh kon ka mupakat. Nyoe teuh ban dakwah kan bèk saboh tumpôk teuh, beumeusipreuk. Watèe peurtanyaan lam dakwah, meuseu deng na peue hana, dah di keudoe na, watèe keu hana. Jadi teungku hana keunoe jaweueb keusimpulan. Yang pertama, kedua, dua droe. Kedua droe ureueng seumayang laén, pane ka leuteungeut lam seumayang. Pertama niet, dua berdiri. Lhèe takbir. Peuet Fatihah. Bèk lé ka jih nyan, ka jih nyan. Pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah. Nyoe neuingat, neuingat, nyoe kon haba gura nyoe. Lôn neuk latih keutajaman pikeran. Pertama niet, nyoe lôn ulang-ulang. Pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah. Pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah. Saboh malam, seumayang Maghrib, ureueng geudong ka geuseumayang Maghrib. Tanyoe teulat, tadong ju keunan tanyoe tatamong dalam saf nyan. Seumayang Maghrib. Tadong bak saf taniet, usalli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Sah peue han? Neumeudawa jih lé, hana soe teuplueng meunyoe. Ureueng deungoe geuseumayang Maghrib. Neusimak soal, ma hana mampu jaweueb teuh, soal jih neusimak lé upai. Ureueng deungoe geuseumayang Maghrib, geutanyoe teulat trok teuh, seumayang teungoh beurlangsong, tadong geutanyoe lam saf jamaah, tasambong jamaah, usalli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sah peue han? Sah. Sah. Ureueng carông teutap geuseuôt sah. Jinoe keu kali lôn peugah rukon seumayang, peurtama niet, dua beurdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah. Lafai niet kon keu rukon. Bukan dengan peugah sah. Hana urusannya, nyan lafai niet nyan sunnah hukumnya. Kenapa disunahkan ketika geutanyoe tatakbiratul ihram? Mangat ingat teuh seumayang peue padum rakaat, adak peue qadha, makmuman, peue adaan. Nyang keunan rot beutingat, maka rot lafai niet, lafai nyang takheun luwa jih. Maka mi meutuah nyang berbahagia, segala nyang sunnah-sunnah, ketika hana tateupeue nyan sunnah, hana tateupeue nyan sunnah, kita kerja, takeureuja jih. Kita kerjakan yang sunnah, tapi kita tidak tahu kalau itu sunnah, han geubri pahala lé Allah. Nyan na takheun bunoe usalli fardhu, beutôi takheun ka geubri pahala lé Allah. Tateupeue nyan sunnah, disunnahkan. Oleh nyan, itu yang pertama lé. Masalah takbir, memang hukum mengangkat tangan sunnah hukumnya, tapi lam kitab na geupeugah cara beuet jaroe nyan na geupeugah lam kitab. Dan lagèe nyoe mantong, alhamdulillah, na mama saboh dakwah. Lam kitab, jaroe geutanyoe beuteuleueng, geuteuleung droe, geuteuleung droe. Teuleuntang nyoe, teuleuntang droe, bèk neupaksa. Neupraktek neupeugah nyang ka jaroe raya. Peugah meunoe, ah. Meunoe, ah. Hanian, ibu jari nyoe, ibu jari nyoe ditempelkan keunoe, gigi nyoe beudaha. Nyang meunoe. Nyoe sunah-sunah nyoe mandum geubri pahala lé Allah. Nyoe meunoe, supaya putra na keusan penghambaan seorang hamba kepada Sang Khalik, yaitu nyoe keuneuk peugah haba ngon Tuhan. Artinya kita menyerahkan segala kehidupan dia kepada Allah. Hana meukait kepada urusan donya, ka putôh nyoe. Nyoe menyerah nyoe. Mandum taserahkan kepada Allah. Allahu Akbar. Nyang keunoe. Iyup dada, ya teuh pusat. Imum Syafi'i. Nyang keunoe. Seubut na ureueng nyang watèe geuteukeubi neueu model macam-macam. Na nyang idéh daerah kamoe idéh ka leupah saleh. Ka leupah saleh. Hingga di geudang seumayang inoe tu. Dah tasawuf that lah. Watèe geuteukeubi ka lé meunan tegak meunan, na geupeugah hana sopan lé Allah. Kiban cit. Allah. Meunyoe hana, hana jeuet peugah. Nyang karena hana. Na nyang model lagèe ureueng keunong TBC, lagèe keunong peunyakét kuneng. Allah. Nyan phon kon juga lé malaikat ka keunong peunyakét gara-gara seumayang nyan. Lagèe geuyue lah tu. Lagèe geuyue. Oleh nyan, bacaan dalam sembahyang termasuk peukheun Fatihah nyan apabila kureueng tapeurhati bacaan, beu jeuet salah, meutuka makna, bateue seumayang, lheueh bateue desya lom. Kon gohlom na tanyoe uroe nyoe nyang tajak bak gurèe, tatanyong, "Gurèe, neusi simak tiga Fatihah lôn gurèe nyoe peue ka beutôi peue hana?" Lôn barokon seumayang. Neuingat nyoe sahabat Rasulullah Huzaifah ibnul Yaman. Nyan peumegang rahasia Rasulullah. Deuneu geutanyoe kon keuntreuk keu akhirat geuteupeue geutanyoe kiban. Huzaifah ibnul Yaman deuh geukalon ureueng deuh geuteupeue ju nyang peuet neuraka. Maka watèe masa Saidina Umar, Huzaifah ibnul Yaman nyoe geupakè untuk bu, untuk kalon tapeuduek keu peumimpin, tapeuduek keu bendahara, tapeuduek keu keuangan ataupun keu infrastruktur pembangunan dan sebagainya, nyan bak gobnyan geukalon. Geukheun lé Umar bin Khattab, "Wahai Huzaifah, sebagaimana Rasulullah neujok rahasia-rahasia bak droeneuh dan ék neumat dan neusom watèe nyoe. Dan droeneuh deuh neukalon deungon izin Allah kiban ureueng ukeue, maka lôn tanyong bak droeneuh, nyan teungku nyan jeuet tapeuduek keu bendahara?" Sabab watèe nyan kan Khalifah Umar geupakè teuk keuneuk piléh nyoe, keuneuk lantik pejabat-pejabat negara keuneuk lantik, maka geutanyong bak Huzaifah. Geukheun lé Huzaifah, "Nyan teungku nyan bèk." Peue jeuet? Gobnyan lagèe tajok panggang keu mi geupèng. Tiang jih geupèng nyan. Meusunyueng-sunyueng, beusaleh-saleh jih, tetapi kan tetap pèng negara tetap habéh nyan pokoknya. Na ureueng laén nyang deungoe droeneuh Huzaifah, jeuet, pat pakè. Nyan, jangankan pèng gob, gaji droe gah geujeuet cok, meunyoe ka tanyoe jok, nyan pat cocok. Pakè. Ka pakè droe. Sidroe teuk. Nyoe sebagai infrastruktur pembangunan. Jeuet pakè nyan, nyan bèk. Teutap seumén po rumoh. Seumén po rumoh, anoe dua boh moto keunan di jalan laén rumoh, mandum rumoh. Hanjeuet pakè, geuteupat mandum Huzaifah ibn Yaman. Sehingga bak saboh uroe, watèe neujak u meuseujid neukalon salah sidroe sahabat nyang laén nyang barô masôk Islam. Nyan seumayang cukup tajam. Tajam keudéh seumayang. Geupeuratikan lé Huzaifah ibn Yaman. Watèe lheueh seumayang geutanyong, "Hai Teungku, trép ka lheueh seumayang model nyan?" "Trép, trép ka. Lheueh teuma Islam nyan lagèe nyan laju lôn seumayang teubi-teubi." "Duek na trép ka?" "Sekitar 30 thôn leubeh ka. Ban saboh rakaat han geutueng lé Allah." Peue jih han geutueng? Hana seumayang meunan nyan, hana tumakninah, hana beureuhenti, hana piôh dia, hana dak geupuk-geupuk, kon lagèe nyang geuyue. Maka han sah. Geuteupeue lé Huzaifah ibn Yaman, mi meutuah nyang berbahagia, seumbahyang geutanyoe uroe nyoe ka tapeubuet. Beutôi ngon hana ka na tapike. Beutôi syarat ngon rukon. Ci perhatikan lé cara baca Fatihah. Dari phon Fatihah kiban tabaca. Bismillah, nyan beuteudeung lhèe pat nyan. Walaupun teuk na istilah tartil, qiraah tujoh ureueng nyoe. Ha, model baca tajam. Tapi tolong diperhatikan bacaan bismillah inan na lhèe pat teudeung. Allah, Rahman, Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Artinya apa? Meuri na teudeung kan nyan. Yang pertama ini. Yang kedua, Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi, dia praktek. Nyan meusumbayang beutôi-beutôi sikrek-krek, sikrek-krek neubaca. Meutamah nyaman, jiwa teutentram, khusyuk, iteubiet. Bahagia, watèe lheueh neusaleuem cukup seunang lé sumbayang. Peukeuja geutanyoe ureueng nyang teuka sumbayang bak iftitah pun kadang-kadang. Padahai hanjeuet, walaupun itu sunnah. Kenapa? Sunnah-sunnah yang terdapat dalam sembahyang bèk taanggap sepele. Sabab geutanyoe dalam hal yang berkenaan dengan rukun, kukjai cacat. Cupa inan kukjai. Hana tateupeue geutanyoe. Kiranya Allah singoh jeuet neutôp lah dengan nyang bab-bab sunnah-sunnah nyoe. Kekurangan daripada nyang rukun-rukun bèk sampai han geutueng sumbayang. Maka kerjakan dengan sempurna. Ada iftitah pun baca dikrek-krek. Hana pun cepat-cepat dah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ikheun lé awak nyoe, pajan lheueh taseumayang? Nyoe iftitah nyoe pajan lheueh taseumayang? Ikot lagèe seumayang lheueh. Ka hana deungoe, idéh barô daerah Caleue. Na ureueng seumayang han lheueh-lheueh. Peue seumayang? Seumayang leuhô gara-gara geubaca sikrek-krek. Ka hai teumé lé akai. Tanyoe hana mampu sibok. Adak meujeuet gohlom tatakbir bukan tasaleuem. Lé sabab sibok that, tidak sibok kana. Lagèe ureueng teubiet meukarat-karat awak bak Jumat kan. Gabuk meukarat tadi bak teubiet, dia dah setiap likot awak jak. Apa dia jaga awak dua orang? Nyang idéh bunoe lam masjid gagah meuratéb hanjeuet. Tapreh dua orang hanjeuet. Hana mampu sibok. Seumayanglah bacut-bacut, meunan ingat teuh bahwa singoh akan geutanyong lé Allah. Brat bak peukara seumayang ayah, umi, brat seumayang. Jeuet buka geutanyoe puasa karena perjalanan, jeuet buka. Tapi seumayang han jeuet tinggai. Geuruksah huköm geubri keuringanan inan. Jeuet musafir, yaitu ngon jamak kasar. Jeuet geupeuringan, jeuet goh seumayang. Jeuet peusapat taidéh keunoe, geubri nyang seumayang hana cerita tinggai. Arti jih brat. Maka jih bèk anggap sepele, meunyoe seumayang ka paih, laén-laén insya Allah ka seutôt keudroe. Maka bak watèe nyang singkat nyoe mi lôn tuan mengajak, ketika droeneuh hadir pada majelis taklim, bak-bak beuet neutanyong bak gurèe droeneuh. Abi, neulatih kamoe bab seumayang. Neulatih kamoe. Peue-peue nyang peureulèe, yue latihan langsung. Kon cuma duek. Sabab umum jih tanyoe asai na pengumuman nyang abeuet na sa, asai meuka hadir mantong. Meuka hadir, duek-duek jongke-jongke goe. Jadi kalau tumbuh ya. Geutanyong hana bak geutanyoe, tanyoe pih hana teumanyong bak gobnyan. Arti jih deuh meunoe, deuh keu na roh dalam bantuan lah. Nyoe meunyoe hana jak beuet lam singoh, bantuan hana cok lé. Nyan keuh gara-gara nyan jak lah meurasa. Api keu jih tatanyong kana meurasa droe teuh mantong kureueng dalam hal ibadah. Meunyoe tateupeue kheun paih, hana nyang paih. Meunyoe kon ngon beuet, hana paih ibadah. Nyan hana peue nyang peugah, ngon beuet. Apa kata Imam Syafi'i? Meunyoe teuneuk kalon sidroe-droe ureueng teuneuk peuduek keu peurangkat gampông, teuneuk kalon keubaikan, hana tateupat keubaikan ureueng. Keubaikan itu teupeusom meutuah. Teupeusom lam jiwa ureueng keubaikan. Teutapi pat tateupeue na keubaikan bak ureueng nyan, keutika ureueng nyan geupeuringan tuboh geuh hadir daripada teumpat majeulis taklim, teumpat ilmu. Watèe geujak beuet, pat nyang na beuet geujak, nyan na keubaikan bak ureueng nyan. Karena keubaikan itu akan tumbuh lewat hadirnya geutanyoe teumpat majeulis ilmu. Nyang meunan na peugah. Sidroe ureueng hana jak beuet meukeupon bit, nyan hana keubaikan bak ureueng nyan. Meuseuti teukeudi neuroh neupeuduek keu peurangkat gampông nyang keuneuk preh-preh gampông IAI, nyang keuh gara-gara nyan. Hana peue tanggong-tanggong droe deungon keubaikan mita ileumèe Allah Subhanahu Wa Taala. Neukalon dalam kitab Sirus pun neupeugah, rahmat paling rayeuk neupeutrön lé Allah keupada ureueng nyang hadir daripada majeulis ilmu. Nyang hinan nyang rayeuk that rahmat Allah geupeutrön. Nyang peurtama hinan geupujuk paling rayeuk rahmat nyan, yaitu keupada ureueng nyang apabila teungoh beuet, item tanyong bak gurèe, itanyong, "Gurèe, meunyoe teuka keubi kiban jaroe, Gurèe?" Pat jatoh niet gurèe, kiban nyang geukheun niet gurèe, nyan paleng rayeuk rahmat Allah geupeutrön keu ureueng nyang teumanyong nyan. Yang kedua, apabila tahadir daripada majlis taklim, talewati daripada perkuburan umum, nyan geupeutrön azeueb oleh Allah. Nyan ban geupeumulia lé Allah ureueng nyang na lam majlis ilmu. Ureueng syik meutuah nyang berbahagia, mungkin nyoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan. Neupiké ka abéh, ha? Belom. Nyan ceuramah. Baru teungoh tamong lam dakwah nyoe. Nyan ceuramah biet. Nyan dari phon bunoe nyan ceuramah. Nyang beda hana ceuramah sagai. Beda, beda. Laén bu dakwah nyoe, kok na kosong laén, keu ilôn kon kok. Ilôn model trok, model bunoe main. Nyan ceuramah nyoe. Jadi nyoe nyang jeuet lôn sampaikan. Leubeh kureueng kadang-kadang na leubeh lôn peugah teuntang bab nyan, lôn lakèe meu'ah beureh that-that. Hai tanyoe manusia, pat nyang ka leubeh that, teuntèe na keukurangan dan keusilapan di hadapan droeneuh mandum. Baca doa, "A'udzubillah." Oh, brat teunang droeneuh. Neupiké ka jadeh tawoe, hana woe. Nyan harapan lôn 10 jaroe ateueh ulèe keupada ureueng syiek lôn mandum neuhadir, neupeuramé teumpat nyoe bèk sampai, bèk lé maté meusurot bèk. Kembangkan nyoe beu masyhur. Mudah-mudahan untuk yang akan datang ketika tapeugöt acara majlis taklim, beuneukheun keudroe neuh. Alhamdulillah, ngon beureukat doa-doa gurèe-gurèe dan alim ulama pada umumnya, nyoe uroe nyoe santri ka 120. Nyan beumeunan ngon beureukat doa Abu nyang mulia. Nyoe geutanyoe mandum jeuet keu peunyokong. Kon tasokong gobnyan, kon tasokong teumpat. Tatem sokong teumpat nyoe itu dapat Allah, ini tasokong agama Allah. Nyang meunan geubri keumakmuran dalam keuhidupan. Nyang bèk lé tapeugah nyan, na tatasat, tatasat, tatasat lom lôn ulang. Tuji beulagèe tapeugah bang ureueng rayeuk lah. Bèk lagèe ngon maya. Ka surtoh goe taulang tatasat, tapeugah tanyan di lom. Tuji beuramé, ukeue beutamah ramé lom. Sekian masalah. Muphom? Sekian masalah. Ka abéh masalah. Ka abéh masalah nyan. Ureueng syik meutuah ayah nyang berbahagia. Perihal dengan Maulid Nabi. Pajan Maulid nyoe? Ka tengok. Nyoe ka tabri dakwah, nyang keu nyoe dakwah. Nyoe, nyoe, nyoe. Awai that mantong. Maulud pajan nyoe? Hana muphom mata Aceh. Ya sengaja aku berdua nyoe. Ya. Pajan Maulud nyoe? Bunoe Maulud nyoe. Nyan tapeugöt peurayaan Maulid Nabi, bèk na geuhon tapak, bèk geuhon hareuta, geuhon jaroe deungon teungku keulahé Nabi. Inoe na model happy birthday to you inoe. Nyan bak hina kota. Jeuet, jeuet peugöt ulang tahun aneuk miet jeuet. Cuma bèk nyak prok-prok jaroe happy birthday nyan bèk meunan, hana urusan nyan ngon Islam. Oh, aneuk lôn uroe nyoe geunap padum thon umpamanya. Peugöt khanduri bacut jak keu teungku. Teungku, langkah rumoh. Tameudoa samadiyah beu. Tameulakèe bak Allah, sinyak lôn ka trok umu, tameulakèe bak Allah ngon meutamah umu, beumeutamah akai, meutamah akai, beumeutamah jroh keu bèk lé jeuet keu leumo, barangkaho leumo tu. Nyan bak aneuk nyan lakèe doa bak teungku lakèe doa bak Allah, teungku neulakèe. Doa. Adak tanyoe ureueng syik nyan di. Ya Allah, uroe nyoe aneuk lôn geunap umu aneuk lôn itamong paih 4 thon. Ya Allah, neubri beupanyang umu beubeureukat. Artinya beurôh lam ibadat, beu ék lôn bimbéng aneuk lôn, neupeujiôh ya Allah daripada peungaruh-peungaruh daripada pergaulan nyoe ya Allah, beu ék lôn tingkah, beu ék lôn didik aneuk lôn. Nyang beumeunan maksud lôn. Jeuet peugah ureueng dong ka peugah jeuet. Tapi bèk jak yub-yub lilin nyan. Nyang keu lilin nyan tetop. Hana aturan nyang jak yub-yub lilin nyan. Ata-ata kafé mandum ka abéh jalan di Aceh. Ka lumak that keudéh bansa. Hana teupeu lé makanan droe dekat atra gob mandum-mandum. Peugah jih ulang tahun hana bubu. Nyang namun meunyoe ulang tahun aneuk teutapi manok, ulang tahun kelahiran Nabi geutanyoe, tapi kaméng-kaméng. Bèk balek. Dia ulang tahun aneuk miet, si kaméng. Giliran aneuk peugah Maulid Nabi, aku aglah negeri. Nyan na model aku. Beuleubeh keu Nabi. Meucinta, hana brat that cinta keu lakoe tu, mita ureueng inong. Dek nyang lé suami tu. Droeneuh lam udeb, soe nyang paleng brat neucinta? Meuseu teukeudi, meuseu, beuh meuseu. Nyoe teukeudi suami droeneuh. Dan droeneuh bèk GR 642. Nyoe ka lagot nyoe tinggai mangga ijo-ijo, nyoe ka lagot nyoe. Nyoe mewakili, ha, mewakili, nyoe teukeudi nyoe. Nyoe suami droeneuh teukeudi, lôn tanyong bak peurumoh lôn nyang na yub tenda nyoe mandum. Droeneuh dalam udeb neuh nyang paleng neucintai lam keuhidupan droeneuh soe? Soe yub? Ha? Kiban, hana muphom basa Aceh pun. Neujaweueb ata lôn tanyong, nyang lagèe biasa, nyang semestinya ju nyang ka lheueh neupeubuet, nyan neujaweueb. Bukan neupaksa diri untuk neujaweueb sesuatu yang memang hana mungken neujaweueb, kon. Lagèe nyang ka biasa, nyan kana watèe neugeurihing-geurihing, rezeki mudah, kana taduek-duek ngon suami nyan. Suami pih hana peue tanyong lé, lé nyang droe. Nyang baru kan, lam udeb droe nyang paleng kacintai tu. Ya, lôn tanyong bak ureueng droe. Dalam udeb droe nyang paleng dicintai tu? Suami. Nabi. Neujeuet kheun bak lakoe nyan, lôn tanyong Nabi tu. Meunyoe teukeudi na lakoe-lakoe agak-agak mangén bacut. Ikheun lé lakoe. Soe tapeugah? Cinta phon keu Nabi. Singoh péng beulanja lakèe bak Nabi. Nyan lakoe ka jeuet jak meulasah tueng seumayang nyang meuucap laén. Hana peue mayang ngon bab nyan. Nabi leumboi sa tacintai. Meunyoe meukon karena Allah neuciptakan, neupeulahé Nabi geutanyoe nyang mulia, tanyoe hana nyoe. Lagèe nyan hana pumbong that keudéh. Hai peugah hana dalil peugah khanduri maulid, soe peugah hana dalil? Na bak-bak ceuramah na lôn deungoe lôn. Lam Quran hana dalil, lam hadis hana dalil peurintah maulid. Prak aju nyang kon-kon. Nyan nyang lôn peugah nyan hafiz, hafiz Quran. Aléh peue hafiz, oh. Surat Yunus ayat ke-58, ci neulok tiga. Walau cara penafsiran kita kalon asbabun nuzul kan, tetapi secara filsafat itu meuteumé. Seolah-olah neukheun lé Allah, nyang pat rahmat nyang paleng rayeuk, lôn peulahé nabi peunutup sekalian nabi nyoe, nyoe rahmat paleng rayeuk, maka bersyukur, bergembiralah kalian. Ini kan catatan bergembira masing-masing lah. Ini bergembira dan peugah acara, yaitu sesuai yang disunahkan oleh Rasulullah. Di dalamnya apa yang pertama? Berzanji, berselawat kepada Nabi. Oleh yang kita santuni anak yatim, fakir miskin, tapi ibu dah bersenang hati. Itu belum menyalahi dari aturan Islam. Mandum buet nyang geuyue dan disunahkan oleh Rasulullah. Jeuet. Bèk peugah-peugah nyoe hana geuyue. Nyang inoe kan hana bid'ah-bid'ah mulut. Tapi hayeue, ulôn Aceh keliling dakwah nyoe. Berarti nyang pertama laweueng. Sabab nyoe kan gara-gara peugah haba inoe. Dari hinoe, meunyoe dari Geumpang tatamong keudéh u Meulaboh, daerah Mane, Keune, sampai trok u Meulaboh ngon Aceh Jaya keunoe. Mu Banda Aceh pih hana meunoe ureueng nonton dakwah. Hinoe laweueng saboh teuk hayeue ramé nyang paleng peugah. Aléh mang galak geujak bak dakwah, aléh galak geuwak na kacang, aléh wak galak ramé-ramé. Nah, masing-masing tameulakée bak Allah itu karena keikhlasan geutanyoe, karena cinta geutanyoe keu Rasulullah. Ada pendapat yang mengatakan, di mana tapeugét perayaan Maulid Nabi, ruhnya Rasulullah ikut hadir bak acara tersebut. Na pendapat. Tapi baroe ka lôn tuan peujelas atau saya klarifikasi, lôn tanyong langsung bak Abu geutanyoe nyang mulia di Blang Bladeh. Artinya, sigoe umat Muhammad jimeuseulaweuet, na malaikat nyang geutugaskan oleh Allah geuyue jaga babah manusia daripada berselawat kepada nabinya. Ban taduek, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Ka lheueh geujak malaikat jak peutroh lé bak Nabi. Si A bin si B nyoe ka lheueh meuseulaweuet keu droeneuh, ya Rasulullah. Lôn sangat mencintai mereka umat lôn. Dan Rasulullah juga meudoa bak Allah neulakée kesejahteraan, neulakée keselamatan ateueh geutanyoe. Nyan waktu meuseulaweuet, nyan baru tiga nyan. Le malaikat nyang geutugaskan oleh Allah geupeusampoe. Nyoe, ateueh nama meuseulaweuet, ya peusampoe bak Rasulullah. Tapi ada pendapat, ruhnya beliau juga hadir tempat majlis-majlis. Contoh lagée malam nyoe, majlis dakwah yang mana terceritakan perihal kiprah perjuangan yang telah dilakukan oleh baginda Nabi, yang beliau juga menyaksikan. Maka mi nyang meutuwah, tanyoe tameuseulaweuet tiga keu Nabi geutanyoe beuseurentak tiga ramé-ramé. Kiban? Jeuet? Nyang dan neukheun jeuet beulagée nyan ikot, bék neukeubah lôn sidroe, karena lôn su PKB. Artinya, takheun sama-sama ureuëng silôn, supaya watée geujak peutroh lé malaikat keudeh geujak peugah bak Nabi, gampông geutanyoe mandum ureuëng cinta keu Nabi, geukalon dalil jih ialah tatem meuseulaweuet deungon rasa cinta. Karena watée tameuseulaweuet, tapeuet mata-mata tengok keunang kiprah. Watée takeunang peujuangan Rasulullah nyang cukup phét, macam tantangan dan rintangan beliau hadapi. Uroe nyoe watée takalon watée jirhom batée, ya, peukheun, hana galak kapé, jitheun taron, taron. Jitaron Nabi geutanyoe, hase, jitiek udah, macam peujuangan. Na nyang jipupa batée keunong pelipis roh darah, meudarah, keunong mata gaki beureutoh. Macam dia tadeungoe bibah itu cuman kinerja beliau ialah menyampaikan kebenaran, beuteuntang kalimah tauhid lam bumoe Allah. Tapi bagaimana perjuangan beliau? Nyang takeunang watée deungon tameuseulaweuet keu Nabi geutanyoe. Tapi meunyoe meuteumé meutuah, dasar beutôi cinta tu teutap roh ie mata watée tameuseulaweuet keu Nabi. Hikmah rayeuk that, untuk tapeugah lom hikmah tameuseulaweuet lé keu Nabi. Salatullah wa salam, salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an, salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an wa ali baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an wa ali baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an. Hana neukeuna. Sidroe woe nyoe, keunoe. Keu meunyo teungku droeneuh kiban nyoe, kok meunan meukeun. Neupike droeneuh hana kudeungoe ilôn. Sabab ilôn nyang lôn kheun hana lôn deungoe, nyang lôn deungoe droeneuh kheun. Po droeneuh deungoe teuma hana neukheun. Atau takheun model laén. Hanjeuet model nyang kadang nyoe. Ladôm jeuet, ladôm han. Neumeuseulaweuet gara-gara cinta keu Nabi, kon keu gura-gura meutuah. Keheta heman jih. Nyan kon lagu, kon lagu, kon lagu. Bèk neupike droeneuh tinggai tameuseulaweuet ka, bèk keu lagu India, kon lagu nyan. Keheta heman, nyan arti jih meunoe. Ureueng nyang batuk meukhèh-khèh nyan ubat iman gitu. Nyoe, até teumeunak kon gura dah. Ureueng nyang batuk meukhèh-khèh, kana batuk nyang han puléh-puléh nyan. Watèe batuk nyan payah tabumat. Na nyang batuk meunan nyan. Teudak eu sama keusingoh hai teun lé batuk. Nyan model-model meunan bèk lé na pajoh bak dokto. Kon puléh, meuikrok ju-ju ureueng gua. Tenggorokan ikrok ngon ubat kimia. Peue isi ubat teungku? Ka lôn peugah nyoe. Keheta heman. Batuk meukhèh-khèh ubat iman. Iman nyan pajan tacok, watèe nyan ubat batuk keu geutanyoe tuha. Aneuk miet jeuet ci tabi. Tapi enteuk na laén lom. Nyoe ka aneuk miet na nyang laén lom, tapi ureueng tuha, geutanyoe tuha, peulom na meu-uet, lhok-lhok seumén, peulom na tajak-jak lam blang, ata tajumpueng. Jeuet nyan. Takeureuja bengkel atau ta-uet nyang keunan debu-debu nyang itamong. Keunan paru-paru nyang keu nyan keu ubat. Iman tuboh. Keheta heman, apna milan, apna milan nyan tuboh. Maksud jih meunoe, apna, apna. Berarti ap, ap nyan you ap, ap, you bina lon uet madu. Hai beutôi gaya awak nyoe kana. Péng bantuan kok, geuteumé koh bacut. Di, oh, nyan, di lon-lon uet di jua data kok. Nyan, ipeugah lé nyan. Apna milan. Dunia mé. Maksud jih di donya lé ureueng mumé. Nyan na pun nyang peugah keu, na baikkan lôn buktikan dulu. Neumeuseulaweuet. Hikmah tameuseulaweuet keu Nabi, meunyoe teukeudi na kakak lôn, adék lôn nyang ka lheueh neumeukeuluwarga, gohlom na keuturonan, gohlom na aneuk miet. Neumeuseulaweuet 100 goe dan simalam, abéh seulaweuet neumeulakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe teukeudi bak diri nyoe, lôn sibagai suami dan istri lôn hana deuh keubaikan bak kamoe, sehingga han neutitip yaitu aneuk keu kamoe, han neubi keuturonan kamoe. Ya Allah, mudah-mudahan ngon beureukat seulaweuet nyoe beuna keubaikan lam tuboh kamoe dan neubi kamoe keuturonan. Teutap neubi lé Allah. Oh, kalau tidak percaya, buktikan. Saboh teuk, geutanyoe-geutanyoe nyang ka lheueh meukeuluwarga keunan, beureukat na taék Honda, walaupun Honda lapan goe engkol sigoe udeb. Keudeng gedes, keudeng gedes. Hana udeb-udeb Honda. Lagèe nyan lé dam goe, kana aneuk miet saboh, peubloe Honda-Honda beureusen nyan, nyoe hana lé Honda. Treun, ka ék cangen teuma. Arti jih meutamah lagi, bukan ada kemajuan, tapi kemunduran. Nyan beukayém neumeuseulaweuet. Nyang pertama, perbaiki ibadah solat ilèe. Óh lheueh nyan kuatkan seulaweuet tiep malam, simalam 100 goe. Hana trép 100, neuci praktek sigoe. Atau nyang meurasa le, ya karena secara jumlah 100. Tentang jat, tapi hana. Oh, meunyoe han ék sigoe, 20 goe. 20 goe, 20 goe, 20 goe. Nyoe ngon aneuk jaroe, dan itong, itu bit 33. Dari blah nyoe 33. Itu memang mandum. Sineuk, na lagèe ureueng-ureueng sufi di gereja. Subhanallah, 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 subhanallah. Tapi kini pu garu gatai, pu garu. Kon jumlah bilangan. Ya, kana 33. Nanti dah peugah lom pakon beu-33. Nyoe keunoe rot deungon keunoe, deungon lé. Nanti ureueng mau pepet, itu punya, di jaroe hana deuh. Ma jaroe banyak. Nyoe, urat nyoe, urat ateueh nyoe, keunoe blah noe sa, blah noe dua. Lhèe, peuet. Artinya, sitrek garéh nyoe hitungannya dua, kiri kanan. Nyang meunan cara itong. Mangat itong 33 teudah. 33, 33 nyang bilangan. Beuganjil. Nyang dalam zikir seulaweuet barang kapeue deh. Hana meucen na bom tabah ri. Ha, keupeue bom tabah teuh ria mantong hana muphom deh, tantang ka saleh teuh tan teuh. Lheueh dakwah ka saleh, nyang pih salah. Meunoe mantong taduek. Subhanallah, subhanallah. Tapi ini selawat. Tameuseulaweuet keu Nabi kita yang mulia. Malam nyoe ka lheueh 33 kan? Terasa ringan. Eh, kok hana trép? Ci kutamah 33 teuh. Padum kah? 66. 33, 33 kan 66. Tamah lom, hana trép ka 100. 100 kon bilangan nyang le nyan. Siat kali. Itu karena dasar cinta. Watèe tasebut-sebut nyan, hana terasa. Tabayangkan, "Ya Rasulullah, ya Allah, kekasih droeneuh lagak that, ya Allah, dan senantiasa mencintai kamoe umat," nyan neubayangkan. Sambilan tanyoe tameuseulaweuet kepada Rasulullah. Barang keupeue jeuet? Hana meucéh ribu bu nyang hék bu payah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Panyang that. Nyang hék-hék udah ilèe, tes. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Nyang lagèe nyan dibayangkan terus berselawat kepada Rasulullah. Nanti kita buktikan. Insya Allah. Sibarang gasoe nyang item meuseulaweuet keu Nabi, doa i donya kon laju ubah lé Allah Taala. Cara-cara udeb nyang barangkapeue jihoh deungon ibadat, ilakèe até teuh. Sang-sang merasa kekurangan meunyoe gohlom tahadir bak tempat-tempat ibadat, bak tempat majelis ilmu. Jadi, kalau tidak percaya, kita buktikan. Lheueh dakwah, mulai malam singoh juga kita buktikan. Oh, ilôn nyang memang peureulèe. Oh, ilôn beuna bacut Teungku, Honda, belum teumé bloe, dan laén rumoh. Ka ilôn duek lé sajan tuan Teungku. Tuan lôn teubiet pepeng. Atau pepeng mengadu di baju tuh dia nyang lôn. Mita han taputa, teupot tuan pepeng. Nyoe lôn jeuet tuan di sipak dua. Hai, beurangkat meunan. Lalu ureueng keu meunoe. Tuan kan, asai ka kaya meulinteng, ka teusehe-sehe. Kon, hana geuharap that dak geutanyoe. Igoe nyan galak keuh. Artinya apa? Hana geuapoh aneuk keuh. Berarti hana lah aneuk lôn geutanyoe keu dia jaga. Jadi na lah pui mita lé lakoe. Tete na mudah rezeki tanyoe agam. Nyoe geuh ikhlas lom agam. Maksud jih meunoe, bukan teuk sang-sang kalau sanjong keunoe kupèe beudé kon. Nyoe nyang nyoe lôn sampaikan mandum. Tanyoe meunan leubeh kemudahan rezeki tanyoe agam. Uroe nyoe meuh padum nyan? 2,5 juta. Paling teuga 50 ribèe. Ketimbang neucok péng nyan neujak hambur-hambur hana bak empat-empat, pulang neujak keubah bak bank, neucok péng neubloe meuh. Aduen meutuah. Singoh hana beurlaku péng keureutah beuneupeutéh, neukeubah aju bak bank nyan. Nyang bank nyan konvensional, walaupun uroe nyoe di Aceh kaya peugah, sistem syariah, geunteut padum nyan. Di dalam praktek riba, peue syariat, peue bloe agama Allah. Nyang keujeuet meunyoe kalangan kota, hai jeuet undang lôn keu haba kuteunak mai, hana peue nyang preh-preh nyan. Cukup mubeujeung nyang bak teuntang nyan nyan. Pakai agama keu label mantong, di dalam buet droe. Kon mandum nyan. Ketimbang neujak keubah péng bak bank, neucok péng, neureukam, neukirém, kuteunak mai, kon teuntèe malam nyoe ju. Ketimbang neujak keubah péng keunan nam peue meukareuna, neucok péng neubloe meuh. Singoh nyang beurlaku jual beuli meuh lagèe jameun lom. Dinar, dirham dan meuh. Meuh mata péng geutanyoe bansa. Hana patéh. Uroe nyoe, ya, silakan. Singoh ngon meuh bloe meubloe. Hana beurlaku. Péng keureutah nyan uroe nyoe, 100 ribèe, 200 ribèe péng keureutah. Nyang geupeugah lé Rasulullah peue, singoh jeuet keu mainan aneuk miet lé lam. Imè-imè lé aneuk miet. Ibloe-bloe anoe keudroe, ibloe aneuk batèe ngon aneuk miet. Nyang meunan bukan Nabi. Singoh nyang meuyuem meuh. Pakon uroe nyoe terjadi konflik besar-besaran di ateueh rhueng donya antara kafé ngon ureueng Islam. Sampai mereka mencari-cari kesalahan orang Islam, bahkan menggempur umat Islam tanpa ada salah. Untuk apa? Yang mereka targetkan ialah tempat wilayah na penghasil bumi. Meunyoe kon meuh, intan, batu bara, nyan target. Makanya ureueng Islam beuhana salah, tetap salah bak mata kafé. Tujuannya, pok ureueng Islam cok hasé. Meuh, uroe nyoe Amerika di na jai kamba meuh. Kôb jai kamba meuh uroe nyoe. Kenapa? Karena ngon meuh dupu jih tapeugah. Aturan saboh-saboh negara untuk jeuet tacetak péng, nyan kon jeuet serta-merta cetak péng, bang. Nyan mumpung ju. Nyang kini bang ka jeuet keu saboh nanggroe di Indonesia, ka jeuet keu saboh nanggroe, jeuet cetak péng duek nyang galak. Meunyoe jeuet cetak padum nyang galak, na payah mutang bak Cina. Bicara-bicara seumiké dulu. Bak Cina dum péng, peugah nyoe utang Indonesia sudah membengkak. Kan bèk beungkak, nanti tambah hanjeuet taurot dari utang kan, kiban cit, tacetak aju péng keudroe tabayeue. Kan hanjeuet cetak barang. Hukum cetak péng dalam negara, nyoe barang ho jeuet neujak. Barang ho jeuet neujak. Hukum cetak péng dalam negara, dek na na ka keubah meuh geutanyoe. Ya, paling buat Perserikatan Bangsa-Bangsa kan, kembali kepada PBB. Awaknyan yang memegang kendali. Ya? Dek na kena keubah meuh kan. Hai hana le limong manyang. Negara, limong manyang ka keubah meuh. Meunyoe limong manyang, berarti jeuet cetak péng 25 ribèe lagèe tu. Nyang meunan, meunan aturan. Nyang keujeuet uroe nyoe jeuet cetak péng di Indonesia karena jasa bangsa lôn nyang mulia, kon bangsa deuk nyoe. Nyan mati Monas nyan. Aceh kon cuman pesawat terbang geusumbang keu Jakarta. Peucit trok bak kapai bot. Rayeuk pangkai geutanyoe bangsa Aceh. Geujak taijok péng 200 ribèe, entah lagi ka tinggi. Singoh neujak bak awai, boh. Poh-poh 7.30, singoh neujak bak awai, neumè KK, neumè KTP, na itamong bantuan singoh. Jak jibak keuchik-keuchik, meusti jak malam nyoe, nyoe jeuet. Keupeue? Di peurumoh geuh nyoe bak lakoe, "Bang, singoh neujak seumayang suboh neujak meunasah." Meukeubut, 7.30 geuh bak jak meunasah, bagi bantuan. Meukeubut suboh, kon bri bak awai droen, biar pabeh gom nyoe. Trok keunan tinggai, hiet that juga. Ipat bagoe-bagoe di kanan Aceh, hawa. Ini target nunggu. Neupatéh atau tidak, terserah. Umu ulôn mantong neubri keuseumpatan lé Allah untuk lôn sampaikan keubeunaran nyoe. Tengok na tatujan pajan tawoe bak Allah nunggu. Bèk sampai lôn geutanyong lé Allah, pakon han kapeugah keubeunaran bak rakyat Aceh. Bèk tinggi-tinggi that. Ha? Ikan dah nunggu. Oh, Aceh. Oh, uroe nyoe dupeue lakèe, lakèe ju dupeue ibi. Di Aceh peue nyang tan? Gunong meuh nan teupat Aceh. Ci jaweueb, jaweueb jujur ju. Meunyoe teupat, nan teupat. Ah, meunyoe nyang tateupat nyan na gunong droe di rumoh maséng-maséng. Kamoe gunong memang meuh. Nyang ka droe maséng-maséng, ta pribadi nyan. Nyang bèk leubeh seudot-seudot nah. Kadang-kadang singoh kan ngon takheun doa nur buah. Allahumma dzi sultanil azim wa dzil mannil qadim, nyan dikheun nyang meuseureutoh goe kan, kadang-kadang teuubah jih keu meuh hana droe kan. Na gunong meuh di Aceh. Lôn hana peugah-peugah bagoe. Bijéh hana peugah nunggu. Kamoe teupeue tangan jah hana preh singoh malam nyoe nyoe. Mai droe nunggu, hana hawa di lôn. Hana hawa nyan nyoe lôn peugah meunan tentang. Alah, ya udah, tunggu hana hawa. Nauzubillah karena Allah. Ilôn ék malam nyoe lôn dong ikeu droeneuh bubek sombong lôn di hadapan Allah. Meusiribèe rupiah péng bantuan hana lôn jok. Nyang ka hana lôn penting. Ka neupiké kaya dah, hana kaya cit. Le péng hana cit. Neu moto lôn, jadi nyang pat to, jadi pajak lôn dua minggu. Neu jumpa, datang sulit. Ite hotel kena razia, isi tu polisi, Pak. Pak Tengku, "Kenapa ini pajaknya belum bayar sudah 3 tahun?" Dia ada dua persoalan, Pak. Yang pertama, bayar pajak itu haram. Itu lebih ni. Saya nggak pernah dengar bayar pajak haram. Kan, ilôn meunoe ini kan nanggroe-nanggroe Islam. Tengok ureueng Islam pun bayar pajak. Nyang bayar pajak belasting itu kafir nyang tinggal lam nanggroe Islam. Tengok ureueng Islam, droe Islam, luput dan luput soe pajak. Itu yang pertama, Pak. Tapi baik mungkin ini, ini yang kedua. Yang pertama, bayar pajak haram. Yang kedua hana péng aku bayar. Tapi jujur. Nenek peugah hana duit, kumpul duit hana péng. Yang keujeuet bèk nilai gob kaya, hana kaya. Deuk, hana sideuk. Ya, baroesa kana meuhambu dah baroesa, ya bantuan. Beumono Australia. Pulang, Indomie kaldu ayam. Jangan dengar-dengar bangsa lôn, mat pikir beumono ya. Padahai mereka tinggal lebih bantuan, beumono itu dah berat. Bahkan leubeh lôn dah berat, buka bolu kadang-kadang mau dah ruboh lé, dah sambal lé tu. Nyan jan kita mayang ngon suami, dah popo boh manok, dah popo keunoe tu. Nyang ureueng gara-gara boh manok. Ka han deungoe lé malam. Ikeu lé wayang na bantuan corona. Maté geutanyoe pun gara-gara corona, gara-gara peue? Kan maté? Ini kita dulu mula. Ibi bantuan corona ji na boh manok Australia, na Indomie kaldu ayam. Keuham laju. Poi dia. Kheun bak yah namiet. Malam nyoe taruboh Indomie, tacroh manok. Ruboh Indomie, croh boh manok, dadah lom. Tumpok peuet boh pok. Ngat raya macam tu. Dia mana ada pun resiko, kan? Bu, kadar lemaknya cukup tinggi, ya. Bu. Kadar lemak. Boh manok, leubeh raya lom. Indomie, leubeh raya lom. Lhèe boh lam raya-raya kadar lemak, tapeusapat tiga takat. Beuh. Ikeu lé pruet, hai beutôi kèe. Iban cara mah, ka sumpom bak kok ni. Puak, isumpom keunoe, kolesterol. Ikeu lé kok, kèe hai beutôi nyoe, tiga lemak ban lhèe boh. Ho cit, pupa jua ulèe. Puk. Beutôi pembuluh darah meninggal. Jadi, kau bukan corona ke, ngon bantuan corona tu. Hana trok keunan kata mikir ni. Ilôn kok iya dah, bang. Ha, karena Allah kok iya. Kenapa? Karena sifatnya adalah meutaloe jaroe geudeh ngon kafé. Jadi hana pun nyang ingin dulu. Kafé nyang jak jok keu geutanyoe nyang peue lé droe. Dipikir peue cara nèk geutanyoe. Ka sayang jak keu geutanyoe. Neulak Quran tiga nijak bak abi-abi, bak gurèe-gurèe ni tanyong tiga. Abi, lam Al-Quran na neupeugah lé Allah bahwa kafé nyan sayang keu geutanyoe. Sini, sini tidak tepung tu. Hana nunggu dua. Neukalon dalam Al-Baqarah 120. "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ya kan? Kafé Yahudi hana seunang até keupada geutanyoe ureueng Islam, umat Muhammad, hatta tattabi'a millatahum, sigohlom geutanyoe taikot peue nyang jiseumah. Oh, nan sagai kan? Tapi cuba kalon ukeue nyan gohlom titik, mantong koma ayat nyan. "Qul inna hudallahi huwal huda," kata Allah. Katakan, hai Muhammad, nyang geukheun peutunyok, nyang benar-benar itu petunjuk, itu yang datangnya daripada Aku. Neukheun lé Allah. "Wala ini taba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Bukankah ilmu pengetahuan itu lebih awal datang kepadamu, tentang han geubi meutingku jih ngon kafé? Han geubi jalankan program kafé. Tapi ureueng ka tajalankan. Peue neupeugah lé Allah? "Malaka minallahi min waliyyin wala nasir." Allah hana geubri perlindungan dan pertolongan kepada geutanyoe yang bekerja sama menjalankan program-program Yahudi. Itu yang pertama. Al-Baqarah 120. Mana jawab bantuan aku? Nang Al-Quran. Nah. Surat Al-Anfal ayat 26. Itu nunggu galon. Inan dikheun lé Allah, Bu. "Innal ladzina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah." Sesungguhnya kafir-kafir itu, yunfikuna amwalahum, menafkahkan harta mereka. Betul? Kita jawab bangsa. Ya, mayoritasnya kan kepada orang Islam, umumnya ya. Umumnya kepada orang Islam. Ya, kita berbicara Aceh, karena dia tinggal di Aceh. Yunfikuna amwalahum, menafkahkan harta mereka kepada geutanyoe. Untuk apa? Karena carane ikon. Sayang ikon. Puji, liyasuddu an sabilillah. Tujuan ini pacu agama Allah. Hana mumang ko. Dia fikir, bak kamoe macam-macam ka lahé ureueng. Bak duek-duek hana peue peugah, buku, duek-duek benda jaga. Bak pos jaga. Emang bereh kami. Bukan bereh kami. Bukan dia peugah ya. Yang lain nak bereh ni. Sabab ni bipeue, bak satu yang bipeue nak bereh. Aku cukup bahaya. Hati-hati. Hati-hati. Keureuléng gang ka beuet, keureuléng kuek payah. Nyoe hana target keunoe hana mumang nyang jeuet bantuan lom. Nah, ipeugah tol peue panyang-panyang nyang cai keupeue? Keupeue tol nyan? Ci jeuet dah. Kadang na ureueng pemerintahan inoe tu. Ya. Geutanyoe rakyat nyoe, nyoe peumakmu rakyat Aceh, kon tol, hana jak bijak-bijak keunan. Nah, undang-undang meugengkot nyang geuteumé keunan. Keupeue nyoe? Ya kan? Tolong berpikir cerdas bangsa lôn. Kon nyan nyang peureulèe. Keupeue hayeue that na pemerintahan uroe nyoe di Aceh kalau memang kemakmuran itu belum terwujud? Oh, ilôn hayeue Aceh kana pemerintah. Ikei cok pemerintah sipak lam krueng deh, hana payah pemerintahan tadi. Jameun gohlom na pemerintahan akur geutanyoe bangsa Aceh. Nyoe uroe nyoe kana pemerintahan, tapi kini akan ada kemakmuran, semacam kemakmuran, kesejahteraan di Aceh lewat pemerintahan droe. Padahai apa? Padahai sepanjang perjalanan dakwah daripada Kuala Simpang, Aceh Barat, Aceh Besar, Aceh Barat, lôn tinjau ngon dua mata nyoe lôn kalon, mantong meurih-rih, mantong menderita, menangis kepedihan bangsa lôn, leubeh-leubeh masalah ekonomi uroe nyoe. Pat fungsi? Nyang keuji bèk peugah nunggu, na kamoe jok-jok bantuan. Uroe nyoe rumoh bantuan di PHP. Horot kemakmuran. Nyang keuji lam lakèe-lakèe meudoa bak Allah, ukeue nyoe pemerintahan geucok pulang di Jakarta, oke jameun nyoe maju. Hana peureulèe pemerintahan tadi. Ya, dan tong pakai-pakai nyoe, ka keuji dah bujur-bujur lagi, ya, awai je beutôi. Ukeue teuma makin maju, makin phak ukeue nyoe. Hana payah tadi. Ukeue maju dah tadi. Nyang awak nyoe ureueng droe cit han dukung haba lôn peugah nyoe, han dukung. Teuma hai bini bantuan. Ya kan? Ya laju, ya dukung. Ibi bantuan tu memang nyan. Jameun hana ibi udép nyan bah. Bèk meunan nyang meutuah ayah yang berbahagia. Geutanyoe ho keuh ho brat laju, bèk tapike droe teuka abéh ajang nyoe gohlom. Ha, baroesa ka leupah musu sigoe. Nyoe pik-pik.